Xi explains that Huawei installed and trains the police to use a network of 5,000 cameras as part of a program called the Safe City System. This monitoring system is one of Huawei's flagship products, and it's already rolled out across China. In promotional videos, the company claims that its cameras, equipped with artificial intelligence, can help police catch criminals even before they commit crimes. This man is very suspicious. But activists like Dorothy Mukasa say the system is not only being used to make the city safer. Everybody wants a criminal-free city. We've seen government target opposition more than criminals. So they will confine you to your home, make sure you don't mobilize. And the government doesn't only watch what activists are up to, it also taps their phones to listen to their conversations. A former official who helped run one of the government's surveillance programs agreed to talk to us. He asked us to conceal his identity. He says Ugandan intelligence officials asked Huawei staff to use its mobile network infrastructure to spy on people. If of tapping communications done by government security agencies, and they work hand in hand with Huawei. Activists soon realized that their calls were being tapped, so they started communicating on encrypted messaging apps like WhatsApp. That meant the police had to figure out how to crack into the phones themselves. According to government officials, Huawei employees taught the police how to use spy software in order to read conversations on opposition politicians' phones. Security agencies responded by using spy softwares. For you to achieve that, you must install this app on the communication register like a phone. It was hard, but Huawei cyber experts are good. They worked with us, and we broke into Bobi Wine's encrypted messages and the messages of his. We found that Huawei employees worked at the request of Ugandan officials, who have broad powers under the law. A Ugandan government spokesman told us in an email that its police and intelligence agencies work with Huawei technicians to bolster national security. However, he said he was not at liberty to discuss specifics. Our investigation found that Algeria and Zambia have acquired similar surveillance tools and are using them to crack down on the opposition. Algeria declined to comment for this story, while Zambia's ruling party confirmed that it works with Huawei technicians to fight opposition news sites. Huawei said it has never sold safe city surveillance tools to either country. China has been exporting its model of surveillance by selling equipment and training governments, not only in Africa, but also in other parts of the world. Bonswar bann kamarad. Donk, seswar, nou pe kontigne lor nou trilozi lor kokin. Donk, nou ti koz kokin ou lavi, kokin ou lavenir, ladrog, il y a 2 jours de cela. Yer, nou ti koz lor lindistri kokin, donk, ek lekonomi, avek nou kamarad ki ti prezan, Rajen Valaden ki ti la yer. E seswar, Rachna e mwa, nou ena leplezir resevwar nou kamarad Neelkanth Dulloo pou nou koz lor kokin demokrasi. Kokin demokrasi ki enn nou bann size prefere. Enn nou bann size ki fors nou tou la, ki li mwa, ki li Rachna, ki li Neelkanth, sorti spektater vinn akter. Pa akter pou met linet soley, me akter dan lavi aktiv. Donk, sa diskision, sa konversasion ki nou pou ena ansam touletrwa seswar, li pou kase an trwa parti. Ok, premie parti, nou pou koz lor kokin demokrasi parlmanter, ki manier parlman pe roule, rol speaker, eski zafer la pe fer kouma bizin fer ou pa. E nou pou ena enn deziem parti lor kokin eleksion. Be, eski eleksion inn kokin ou pa? Donk, zot pou kapav osi partisipe ladan. Nou pou poz sertenn kestion, nou invit zot reponn, hein. Donk, bann kestion la, bann kestion sinp, pa bizin reflesi, li wi, non. Mem pena lopinion, moun met fou deor zordi. Ok? Donk, li wi ou non. Right? E trwaziem, se kokin liberte. Nou kone ki resaman, ena enn madam ki'nn arete, madam Gangoosing, be, Neelkanth Dulloo e zisteman lavoka, li pou kapav koz enn tipe, seki kapav koze, ok? Ena enn public consultation ki'nn lanse osi par ICTA resaman, konsernan social media. Donk, nou pa pou abord sa dan so integralite, parski an limem, li pou enn lot size de deba, nou pou koz sa apre. Me avan ki mo koumanse, mo anvi partaz avek zot enn zafer ki mo konsidere extreman inportan. Donk, Rachna Sinnott ek so bann kamarad ki zer enn group ki apel Sel Solision Revolision, enn group de sitwayin. Be, sa group la inn, kouma dir sa pou reste poli? Ena bann makro inn fer desot pou bour sa group la deor. Facebook inn bann group Sel Solision Revolision zordi. Fode ena vremem bann zanz ki, kouma dir, nanye a fout, nanye a grate, kouma nou dir. Ok? Donk, pou al report. Donk, avek Rachna, nou gagn koze plizier fwa pandan lazourne pou konpran enn tipe ki'nn arive. Me, ki mo pou dir zot, bann kamarad? Donk, ena vremem bann zanz ki rien a fout. Donk, inn report enn post, nou pa'nn prepar nou la pou nou partaz tou detay, me Rachna pou koz enn tipe lor la taler. Me bon, vwala, donk nou pou koz leta de nou demokrasi. Demokrasi, liberte dexpresion, kokin, kokin eleksion, kokin demokrasi. Donk, ki zot panse lor la? Met zot komanter, poz kestion, e pou sey gete ki nou kapav reponn, ok? E Nilkant, mersi boukou pou to prezans avek nou seswar. Ok, sa size lor demokrasi, anfet, se lor sa size la, Nilkant, ki nou gagn zwenn, nou gagn diskite il y a, hein, quelque temps de cela. Se bann zafer ki reyni boukou Morisien ki pa dakor avek fonksionnman de la société ou de la démocratie ou de la fausse démocratie. Partaz nou enn tipe kom enn introdiksion, to mesaz la. Fer mwa enn gran plezir ankor enn fwa pou et lor plato 100% Sitwayin. E osi, kouma zot kone, ki mo avoka 100% Sitwayin dan kes konstitisionel Lakour Siprem swit a eleksion 2019. Li ti enn nesesite pou met enn kes, zot ti vinn get mwa pou met sa kes la, ek lefe ki mo ti partisip dan eleksion antan ki obzervater. Sete pa ma premie partisipasion. Mo rapel tre bien, mo ne an 1978. Mo rapel tre bien, an 83, letan dimoun pe re al vote, mo ti ena 4 an, mo pou gagn 5 an, mo dir koumsa, be, pa ti fet vote la, re al vote ankor, be, toule lane vote. Ek mo'nn swiv, mo konn MMM PSM 82, mo konn eleksion 87, 91, 95, 2000, 2005, 2010, 2014, 2019. Donk, mo'nn finn swiv tou eleksion ek mo'nn gagn lokazion partisipe, get deroulman, get tou. Me selman seki finn pase dernie eleksion 2019, enn tipe similer a seki ti pase ek eleksion 91. Parey, an 1991, kan ti ena eleksion, akoz Anerood Jugnauth ti gagn enn mazorite de 57-3. Apre sa eleksion la, ti ena boukou alegasion konsernan eleksion, frod elektoral. Boukou dimoun ti dir ki eleksion inn finn viktim de bann frod, finn ena mainmiz d'enn parti o pouvwar, finn ena distribision larzan boukou, ek lopozision inn finn plegne, sete lopozision Travayis, PMSD, ki'nn mintenir e ki'nn dir, e Dokter Ramgoolam ti dir, swit, mo rapel sa tre bien, li lor balkon lekol Triolet, letan pe donn rezilta, dir li, be ki ou panse? Dokter Ramgoolam dir koumsa, sa rezilta la rann mwa perplex. Me rezilta 2019 isi rann boukou dimoun perplex. Sirtou mwa osi, mo bien perplex par lasitiasion. Nou tou konn nivo skandal ki finn deroule an 2014, lamateurism ki finn fer an fason gouverne, listwar skandal Sobrino, skandal tou sort kote, tou le semenn. Finn ena minis finn met mizapie, pa'nn gagn tiket akoz skandal, parski zot finn per pou afront elektora. Ena sertenn sirkonskripsion, inn finn tir depite minis net, tou nouvo. Parski li pa ti ena lekouraz pou reavoy so bann ansien kandida, so bann ansien eli lor terin deleksion. Me swit apre eleksion 2019 e lafason ki eleksion 2019 inn vinn deroule, sirtou lafason mainmiz ki li aparan, ki tou dimoun kone, Premie Minis mem kone ki kalite mainmiz ti ena. Kan nou get Electoral Supervisory Commission, li pe bizin dir IBA koriz linsolans MBC. IBA par limem zame inn azir, fode swit a bann konplint ki finn resevwar par diferan quarters de lopozision, a kot Electoral Supervisory Commission ki mo tret li de enn bouldog san dan, malerezman, pou bizin boukou reform lor Electoral Supervisory Commission, parski mwa, mo panse, mwa, mantra eleksion sort laba mem. Dan lesans ki ou gagn sertenn lider bann parti politik ki zot pa per Electoral Supervisory Commission. E dan lesans ki ena boukou dimoun, mo dir li, preske de tou bor parti politik, zot pa per dan lesans ki laplipar ladan, mo dir li, e boukou dimoun, si nou dir, nou koze, nou fer dimoun ki poz kandida vinn dir, laplipar arive ladan, apre eleksion, zir bann fos afidavit lor depansman, lor depans larzan elektoral. Eski ou krwar zordi zour la, enn Pravind Jugnauth pou al dir ki li'nn depans dan eleksion 2014 dan le 120, 130 000 roupi, e enn Premie Minis ki depans dan 2019 pou li so reeleksion dan le 150 000 roupi, enn Leela Devi Dookun ki dan le zanviron parey, enn Yogida Sawmynaden dan le zanviron parey. Si li dir sa la, ki longer nene la pou li, frer? Me sa montre lafot a ki? Lafot a bann elekter. Lafot a bann elekter, elekter ankor pe partisip, pe form parti dan enn frod elektoral ki pe deroule depi lepok lindepandans pe vini. Nou pena kontrol, nou pena mainmiz, ou bizin ena, ou tann dir ki ena dimoun kan poz kandida, li pa gagn tiket, ena parti politik ki mo kone, ki donn dimoun tiket lor baz larzan, ou kontribie, ou gagn tiket. Bliye ki ou ete, bliye ou lintelizans. Ena gran malin res lor karo, atann tiket divan laport, lot kote li fini makiye, pas so larzan ek so tant, li fini lor lafis li pe kole. Mwa, mo'nn gagn dimoun, mo'nn gagn lokazion, kan mo ti ankor zenn, gagn call telefonn, gagn call telefonn ek enn madam minis, ki dir mwa, be, intel kote, mo dir, be, intel, li la ou pe fer konferans pou prezant kandida. Mo tann li, mo dir li sap lor so sez, li tonbe. Li pa gagn tiket, li pa kone. Ek apre, kan mo zwenn li, mo dir li, ki'nn arive? Li dir mwa, to trouve? Tou sa travay ki mo'nn finn fer pandan sa 5 an la, pa'nn rekonet. Enn lot inn vini, inn aste tiket la, inn gagne. Nou pe aste tiket pou eleksion, malerezman. Preske dan tou quarters nou krwar sa. Me zordi nou'nn ariv enn moman kot nou an defazaz, nou an tranzision. Seki inn arive eleksion 2019, mo krwar tre, tre bien, following Kistnen Papers. Nou konn Kistnen Papers, nou kone dan ki kondision Kistnen Papers inn sorti, nou kone dan ki kondision inn finn arive ki Kistnen Papers inn eklate o gran zour, o gran piblik, e ki fer, e mwa, mo panse, mwa, Kistnen Papers ti et garde par dimoun ki guardian the papers, pou et dime enn size, enn instriman de, atansion, pa koz tro, pa deklar tro, parski get ki ena ar nou. To ou tar, li ti pou vinn enn santaz, e to ou tar, si ti ena enn temwin kredib, mwa, mo panse, mo kapav fer reasonable inference, si enn dimoun ti vinn delavan, li vinn dir, vwala Kistnen Papers, e mo sagrin kan mo trouve ki enn nou minis ledikasion, Madam Leela Devi Dookun, kan poz li kestion lor Kistnen Papers, li dir ou koumsa, ben, je ne sais pas, jamais vu, ni su, ni entendu parler. Vous parlez de quoi? C'est quoi ça? Be, iritan. La, nivo demokrasi kot nou ete, nou preske parey ar Lasiri, nou parey ar Zimbabwe lepok Mugabe, e nou parey ar Kim Jong-un. E Kim Jong-un, bann inisial la resanble, mo trouve. K, KJ, PK, PK, KJ, wi, dakor. E, pa azar sa. Mersi pou so introdiksion, Nilkant. Donk, Rachna, kouma Béranger ti pou dir, mo bien anmerde. Ti mwa enn kout to bien anmerde depi gramatin la. Bann enn tir to manze lor paz solution. E mwa osi, mo bien anmerde. Parski kanmem, se enn paz kot tou dimoun ale exprim zot. E ki'nn arive koumsa? Mo pou dir ou, fransman, wi, le matin, mo ti bien anmerde. Me apre, mo'nn realize ke si nou pe fer obze, se pa la premie fwa, si nou pe fer obze d'atak, se parski nou deranz. E sa ve dir ki nou pe fer enn bon travay, nou pe anmerd dimoun ki bizin. E pou mwa, mo pran li very positively parski mo pa krwar ki li enn zafer ki mo pou perdi, mo pou regagn li back. I am sure of it, mo confident. Me nou bizin fer enn ti parantez, zisteman. Resaman, finn gagn enn rapor ki Moris nepli enn, li'nn vinn enn electoral autocracy. Dan enn organizasion baze an Swis ki apel V-Dem. Donk, eski nou vreman enn demokrasi? Se zis lor papie, zis pou fer zoli, apre zis le 12 mars, nou sante, se tou. Mwa, mo'nn koumans mo aktivism novam 2019, le jour des résultats des élections 2019. Parski sa zour ki pe fer counting la, mo pe dir kiksoz pe klose. Mo rant an kontak avek ou, Dave, e bann lezot kamarad, Rajen Narsinghen e tousala. Nou fer enn manifestasion kelke zour apre, a 11 dimoun dan sak landrwa dan Moris. Nou pe konteste eleksion. Sa, sete mo premie, mo apel sa premie militant koltar. Deziem, nou fer enn, nou gagn 800 dimoun max dan Port-Louis. Enn ta dimoun ti vinn dir mwa, "Eh, eleksion fini, korek sa, aksepte li." Me enn an apre, Dave, mo ti ena rezon. Ou ti ena rezon. Kan nou ti pe struggle, pa pe konn servi sa zafer la, premie fwa mwa ek ou nou pe servi oparler lor sime. Nou ti ena rezon, nou ti desann lor lari. Azordi, tou sa ki apel, tou sa bann drwa ki nou panse nou aki depi 53 bann ane nou listwar, nou lindepandans, setadir, toulezour pe trouv li pe erode, pe ale mem, pe erode, pe ale mem, pe erode, pe ale mem. Mo ena foto la devan mwa, ok? De kifer mo Facebook group inn ban. Li zis enn misie ki pe, enn prizonie ki pe kas enn miray. Olie ki li sorti par trou la, li sove, li ale, li met enn aircon, e ki'nn dir ladan, "La plupart des gens ne se battent pas pour leur liberté, mais pour une prison plus confortable." Matlo, dir mwa kote ena hate speech ladan? Where is the hate speech? Mo al fer enpe resers, zordi, enn mo bann dokimanter pli prefere ki mo'nn gete, ki'nn ouver mo lespri, kouma lateknolozi pe bafwe lademokrasi, se The Great Hack. The Great Hack montre ou kouma finn servi Cambridge Analytica pou baskil, pou inflians le rezilta de eleksion Trump an 2016. Finn ena alegasion de inzerans de Larisi. Finn apel Mark Zuckerberg devan Congress, li vinn dir ou, he's a defender of democracy. Me lane dernier, kan finn ena bann alegasion de zenosid par le militer Myanmar, li'nn refiz donn koudme pou fer enn lanket. Azordi ki nou trouve, le Myanmar est victime d'un coup de zot militer. Kwake bon, Facebook inn ban bann page de militer, commendable, me pou mwa, fransman, mo pe trouv Facebook pe vinn de plus en plus enn zouti de represion anver bann aktivis, anver bann ki koz kont le gouvernman, parski pa bliye, Sel Solision Revolision, li pa apartenir a okenn parti politik. Sel Solision Revolision, ou kapav ena enn dimoun ki sorti MMM, ou kapav gagn enn dimoun ki sorti PMSD, Travayis, 100% Sitwayen, enn dimoun ki pena okenn parti politik. Nou'nn fer sa parski pa ti ena plas pou dimoun vinn exprim zot lor seki pe pase dan Moris. E mo kapav dir ou, mo fier de sa group la parski an lespas depi out pou vinn zordi, nou finn denons boukou de soz, nou finn partisip dan tou bann lamars, nou booste bann lamars sitwayenn, nou finn asiz an mem devan trwa leaders politik, kwake bon, li'nn backfire lor nou apre, pa fer nanye, be nou'nn seye, nou'nn ale kouma enn ti group de zenn, nou'nn ale, nou'nn dir zot, misie, get sa, nou le tel, tel revandikasion, nou anvi enn demokrasi ki marse pou zot tou, pa pou enn sertenn dimoun oubien enn sertenn seksion popilasion. Nou anvi ki, mo kone li pa realis tir koripsion konpletman, me omwin diminie koripsion avek bann sertenn mezir. Ou ti laba, Dave, e mo fier de sa group la, parski group la pa apartenir a Rachna Sinot, oubien sa trwa, kat admin ki ena laba, li apartenir a mo 73 500 members ki ti lor sa group la. E mwa, mo dir enn gro bravo parski nou finn pronn le dialog, le diskision, finn ena derapaz, nou'nn ratrap nou, parski on est jeune, on a grandi, e zordi pou ki inn disable nou, pa enn zafer osi banal ke sa, me, sorry, mo... Wi, me Rachna, inn disable le group, pa par azar, parski ena, sorry, ena enn Joe inn fer makrotaz. Mo pa trouv lot mo pou dir sa. To be honest, se pa enn Joe. Depi kelke tan, bon, mo monitor e tou, depi kelke tan, mo trouve mo bann reports, ena boukou de rapor, reports lor nou. Mo finn remark ki boukou mo bann dimoun avoy mwa mesaz, dir mwa, "E, nou pa pe kapav aksed group." Ena dimoun pa gagn bann mesaz, bann post. Donk, pou mwa, mo pa enn zeni dan sa bann zafer la, lwin de la, me mo trouve kelke soz ki pe klose. Alor, mo vinn enn tipe lor seki nou'nn pase resaman, mwa, ou, nou'nn trouv sa ansam. Lor, kan nou poste bann zafer, ena dimoun pa gagn nou notification. Kouma ou explik sa? Kan nou ti pe fer mem soz avan, nou ti pe gagn lao 100 000, 150 000 views pou enn gro deba, pou bann tipti, tipti, nou ti pe depas 40, 50. Azordi, nou retrouv nou avek 15, 20 000, me il y a quelque chose qui cloche. Bon. Petet zisteman, lor la, Rachna, mo bann kamarad ki pe ekout nou, mo partaz osi avek zot. Donk, ena enn an edmi de sela, donk, mo paz, Smart Citizen, o nivo mo NGO, paz la inn disparet par mazik. Ok, ver le mwa de septam 2020, oups, toum, disparet. Right? Avan li disparet, biensir, mo'nn perdi ownership. Ena enn malin, inn vinn papa mo paz. Right? Donk, apre, li disparet. Mo'nn depoze ICTA, pa ICTA, pardon, cybercrime e konpagni. Ok, ben, vwala. Donk, zistwar la inn roule. Donk, ena, dan Moris, nou ena bann mari mazisien. Lor la, zot konn fer mari mazik. Lor emergency procurement ek kokin, zot mari bon. Me pou fer lezot travay kot pey zot pou fer, zot bann F, mo bizin dir inpe koumsa. Ok? Me, mo dir bann kamarad ki pe swiv nou. Donk, wi, momem, mo paz, Dave Sunnasy, Rachna Sinot, so paz, parey. Donk, si ou dir kouma ou pe aprann, donk lapaz, le group, Sel Solision Revolision, inn twit, inn disparet, right? Mazisien pase. Me nou trouve avek bann lezot kamarad ki pe donn nou inpe koudme atraver lemond, bann kamarad de la diaspora, sertin exper informatik de plizier rezion. Nou trouve ki ena bann zafer ki pe pase. Right? Sa li pou vinn petet kan dan la trwaziem parti nou deba, kan nou pou koz lor liberte, ok, kokin liberte. E, me mo demann zot tou, partaz enn maximum. Partaz enn maximum, si zot apresie seki nou pe fer, e partaz enn maximum bann video la. Kifer? Parski ena dan Facebook, ena bann script ki'nn fer, ena bann fonksion ki'nn sanze, li sanz tousel, hein. Pa dimann mwa ki manier bann zafer la sanz tousel, li sanz tousel. Ok? Ena kamarad pe kontakte mwa resaman, pe dir mwa, "Eh, Dave, to'nn disparet resaman, depi enn bout letan, pa trouv twa ditou." Parski dimoun nepli gagn bann notifikasion kan to ena enn live video. Ok? Donk, si zot al lor ninport ki paz, lor mo paz, paz Rachna ou ot, ou ninport ki paz ki zot anvi swiv. Donk, zot al lor mo paz, par exanp, zot pou gagn adrwat kelkepar, ena trwa ti bouton ladan. Donk, sa trwa ti bouton la, ena, zot bizin klik lor, sipa follow page, par exanp. E ladan, zot pou gagn enn opsion live video. Zot pou trouve ki live video, pou boukou dan zot, inn sanze. Zot pa pou gagn notifikasion. Ok? Donk, zot nek ena pou swazir e sanz li. Apre, tigit par tigit, nou va retablir lesoz. Bon, la nou demar lor nou premie parti kot nou ti pe koz demokrasi parlimanter, Nilkant. Donk, nou kone dan parlman, nou ena enn bra, bra, bra. Right? Enn bouldog ki nek expilse brikabrak. E anfet, mo ti dir sa ki la dernie fwa, mo ti sir li mem pou gagn premie plas lor podiom. Mo krwar Shakil pe perdi so premie plas lor podiom des expulsés aktielman. Domaz pou li. Donk, nou bizin koz enn tigit lor parlman, brievman, ki nou panse. De tout fason, sa speaker ki nou ena aktielman, se enn laont pou nou tanp de la demokrasi. Donk, nou koz enn tigit lor parlman, demokrasi parlimanter. Apre, nou bouz lor enn deziem parti, lor kokin eleksion, ki mo panse pou ase interesan osi. Nilkant, à toi. Yes. Donk, lor seki pe deroule dan Lasanble Nasional, ek li kimil lor enn zafer ki mo pe travay aktielman avek instriksion sertin kamarad. Nou arive trouv nou dan enn sistem akot sa dimoun la, li, le prins ki vinn lerwa zordi, le prins eritie, zordi li lerwa. Lerwa, li ena, papa inn gard zwisans, me garson la, li lerwa, pa, li la, li otoproklam li, e li ena kontrol partou. Eh, Nilkant, atann, to pe dir mwa lerwa, be ena lerwa lion, ena lerwa, sa la ki lerwa, lerwa leopar, li? Leader of the house. Ah, ok. Alor, li kler e net, hein. Mo'nn dir li a plizier repriz, li kler e net ki mo kamarad Phokeer dan parlman ek so mandate bien spesifik. Mo sagrin li, boug la. Mo sagrin li, li finn rant dan enn piez, li finn rant dan enn piez ki li pa pou kapav sorti, ek mo espere ki la, ariv enn zour kot li santi seki li finn fer, ditor ki li finn fer anver lademokrasi. Mo panse, mwa, ki avan prosenn eleksion, li pou santi seki li finn sarye, ek li pou anvi lav so loner, ek li ena enn tre bel probabilite ki li kapav, mo pa kone si sa tous li, li kapav dir koumsa, be, si parlman disoud avek mwa kom speaker, disoud ansam, mo pa pou gagn seki mo bizin gagne an term de recognition, oubien dir, wa, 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 Phokeer, nou resi fer enn zafer. Ena enn sans ki li kapav demisione. Parski kan nou get lademokrasi parlimanter, li nepli existe. Li nepli existe depi 2014. Donk, depi 2014, kan Sir Anerood pran pouvwar, li vinn Premie Minis, li ti deza vinn dan enn sistem manipile, e ki pa li, parski li lider enn lalians, li pa lider enn parti, ek at any time, si li pa ti desid pou li ale par limem, ena boukou dimoun, kan nou ekout bann dernie kolaborater de Sir Anerood, zot dir ou ki li ti et forse o depar, ou gagn Premie Minis ki et forse o depar. Ek mwa, mo panse, mwa, ki pa pou kapav fer sa erer la ankor, vot enn dimoun kom Premie Minis ki pena enn parti politik e ki pa lider enn parti politik. Li danzere. Parski seki inn arive ant 2014 ek 2019, inn finn montre nou ki nou gagn Premie Minis feb, Sir Anerood Jugnauth, feb, enn Premie Minis ki o dikta de, bann la dir, sertin kwizinie, li o dikta de sertin sef dan diferan quarters, quarters petit déjeuner, quarters lunch, quarters dîner, quarters dessert. Li pa'nn finn kapav tini, ek mo rapel tre, tre bien, samdi so depar, mwa, ek mo kamarad Valayden, ek mo kamarad Ramgoolam, nou gagn le ransegnman ki petet pou ena enn depar a la tet de Leta, me nou pa ti panse ki Anerood pou fer li. Nou ti panse ki non, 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 li serye sa boug la. Li pa pou give up koumsa osi fasilman. Ek nou pran seki sa Anerood ti dir kan li ti eli an 2014, li ti dir ki si enn zour Pravind Jugnauth pou vinn Premie Minis, li pou bizin pas par lezeleksion. Li ti donn sa interview la, apre so eleksion kom Premie Minis. Donk, nou ti panse, mwa, Valayden ek Dokter Ramgoolam, nou ti panse, non, sa samdi la, pa posib, li pa pou fer sa, parski li fini dir, ek mo pa krwar dan ninport ki demokrasi, e mo pa krwar Lil Moris ti pou ena enn fason koumsa, ki enn piti pous so papa pou li pran pouvwar. Ti inkonsevab. Pena okenn pandit ti pou kapav, okenn pret, okenn vwayan, okenn maulana, personn pa ti pou kapav kalkile dan zot sazes ki sa ete posib. Me selman nou ti ena enn ti dout, kalkile, li pe rant dan eleksion, li pa'nn dan parti politik, li la kouma enn saz, e mo panse, li'nn arive enn fwa, li bizin pa reariv ankor. Si ou anvi dibout kom kandida pou eleksion, pou vinn Premie Minis, ou bizin lead enn parti, ou bizin komann enn troup. Nou'nn trouv sa erer la, e malerezman, bann tes legal ki nou finn fer, pa'nn finn bien fisle kouma ti bizin fisle, ek mo pa krwar, si ti kapav design the colorable device, si ti met case dan enn fason kouma mwa mo met enn de case kot momem mo pe vinn, ou kone, Moris nou ena enn problem. Toultan kan nou ena pou dir enn zafer, nou fer ronpwin, apre nou rekontign larout la. Nou vini nou. Selman nou fer ronpwin la, nou vire, nou pa roul lor li. Me inn arive pou direk, kan mem roul lor ronpwin la, pa fer nanye. Bizin dir direk, direk. Me isi, li pa kapav lor zot plint, si zot pa'nn finn tro al direk pou explik sa colorable deception dan lademokrasi, ki ti dir, aster Omier, Omier, li pa kapav roul pei kom Premie Minis, selman li roul pei kom minis mentor. Se sa ki dir dimoun dan lakle la. Me ki to pe mentor, mo rapel sa, li dir koumsa, mo nepli kapav, mo nepli kapav tini, mo'nn ariv o bou. Grav, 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 grav. E mo espere, e mo priye Bondie, e mo priye lanatir ki sa kalite erer la pa reariv ankor. E toutswit apre, nou finn trouve, kan li finn ariv tousala, kan li finn bouze, li finn ale, a tou son kredi, li finn bouze, li finn ale, ou'nn get sa kalite skandal ki'nn koumans deroule la, inn koumans par Safe City, inn koumans ale, vinn ansene, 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 vini, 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 tablet dan lekol, lot, lot, net nom mwa ki skandal pa'nn finn eklate. Preske tou minister. Preske tou minister. E zordi, ou get rapor lodit, ti pe kritik lodit ant 2014 ek 2019. Zordi, li vinn pir. Kot ou trouv direkter lodit dir ar koumsa, li rezis pou dir ar, ou kone ki arive? Mo pe pran mo sime, mo pe kit sa biro la, mo pe ale, parski li nepli kapav fonksione koumsa. Direkter lodit rezis pou fer sa. Me ou krwar dan enn demokrasi, kan ou trouv tousala bloke, tousala bloke, tousala bloke, kifer mo servi lemo colorable device? Lemo colorable device ti et servi, kan nou pe koz demokrasi parlmanter, ti et servi par feu SPJ Lala. Gagn lokazion asiste so lanterman. Donn mwa enn segonn ek twa, Nilkant. Wi, donk, pou bann kamarad ki pe swiv nou lor Facebook, mo pe pas de trwa kestion, ena kat kestion antou, ok? Wi. Donk, ki pou pase, zot kapav vote lor la. Donk la, nou pe poz enn kestion sinp, hein. Eski Moris inn vinn enn banana republic? Ok, repons la, li wi ou non. Me zot kapav vote, apre, alafin, nou partaz enn tipe. Kontigne, Nilkant. Sorry, mo koup twa. Ouais. Le SPJ Lala est appelé pour juge l'affaire Attorney General contre Ramgoolam, versus Ramgoolam en 1993, MR 80. Nou koz boukou, letan kes rantre, nou al trouv enn stratezi. Stratezi, sete kwa? Stratezi, sete ki Dokter Ramgoolam deor, be kan li pou vini, li pou revinn dan parlman, be fer enn manier kol parlman pli vit posib, koumsa li rat parlman. E kan li rat parlman, li pran deor, pou met li deor, so sez pou deklar vakan. Kone, isi nou design enn bann sistem. Nou bizin mazinn sa bien. Boukou dimoun bizin konpran. Nou ti pei ti et konkerir par Franse, par Angle, lindepandans, res indepandans ziska 92, nou vinn larepiblik. Me sa nosion repiblikin la, larepiblik, boukou Morisien pena li, malerezman. Nou bann lalwa inn design, inn design kifer? Plito, get nou pran lexanp, nou ena aktielman la, Public Officers Protection Act, POPA. Mo kont sa lalwa la, mwa. Ena enn time bar de 2 an pou pourswiv Leta, si al trouve ki Leta inn fer enn fot grav. Ou mazinn ou zordi, ena de kes ki mo'nn finn involve ek mo kamarad Valayden. Pou pourswiv bann public official, hein? Pou public official. Wi, pou pourswiv public official, Public Officers Protection Act. Lalwa la, li sinp. Public Officers Protection Act, protez zot, time barred. Dan kes Michaela Hart, de inosan inn finn fer kaso. Apre, lakour inn diskilpe zot a linanimite, 9-0. Mo ti avoka ladan, Valayden ti avoka, tou bann kamarad, Kali, Moronga Pillay, ainsi de suite. Kes Sanjeev Nunkoo, mwa, Rama and Company Limited ankor. Nou avoka, 9-0, linanimite. Ti ena enn lot kes ankor, 9-0, mwa avek Madam Delou, mo papa so ti frer, kes Gangaram, 9-0, linanimite. Ou kone sa trwa dimoun la, ziska zordi, pa kapav pourswiv Leta, parski inn fini time barred de 2 an. E kan mo'nn get bann gran komi de Leta, mo dir, sa pa posib ek sa zistwar la, bizin trouve. Dir mwa, li ti, inn vinn 2 an, swit a bann amannman repiblikin, li ti 6 mwa avan sa. Kontan tann lor 2 an, e mwa mo'nn dir. Sa, mo pa ti kone sa, li ti 6 mwa avan. Wi, li ti 6 mwa avan. Li ti 6 mwa avan. E pou ninport ki Morisien, ninport ki Morisien, li 10 an. Se sa, hein? Non, pa ninport ki Morisien, li 10 an. Li 10 an si ou ena enn kes kont enn sitwayin, kont enn lot sitwayin. Me si ou ena enn kes kont Leta, ou time barred. Non, sa mem mo pe dir. Pou enn sitwayin normal, li 10 an. Wi. Pou enn public official, li 2 an. Wi, li 2 an. Se sa. Ok. E mo rapel, mo rant kes pou Sandeep Mooniah ek Tribhuwan dan kes Michaela Hart, apre zot lakitman. Mo gagn fot teknik de enn zour, lakour met mwa deor, non. The rule has been designed. Dan kes Nunkoo isi, parey, nou sey rantre, me pa resi, parski inn pran tou sa letan la pou gagn so lakitman. Mo'nn finn avoka dan kes Aurore Gros Kouassi, mwa, Gavin Glover ek Rama Valayden. Tifi la inn trouv li inosan apre, dan lapel par ziz Balancy, ek Chong ek madam dan laretret. Me bann ki pa kapav pourswiv Leta. Me kifer ti ena sa? Ou kone kifer ti ena sa bann lalwa la? Pou protez larenn. Me kan nou finn, depi 1954, POPA 1954, nou finn bouze, nou vinn vinn la, nou ariv kot nou ete zordi. Nou ankor ena sa nosion protez bann ofisie de Leta. Alor, kan ou ena Zordi, bizin protez leprins. Me zisteman. Anou res, Nilkant, nou res lor laparti parlmanter pou linstan. Apre, nou bouz, hein, lor, wi, me mo explik ou la. Lerla ki zot finn fini laparti parlmanter, nou finn ariv enn bann sistem akot toultan nou sey fer enn fason kot lakour pa intervenir pou deal ar lezafer de Lasanble Nasional. Se sa le prinsip. Mo pa pou rant ladan, mwa, li enn speaker, li, pa mwa ki desid so lazanda. Nou, lakour, nou pa pou anpiet lor la. Pa nou problem sa, nou pa kapav ena enn overall, nou ena enn overall control lor konstitisionalite, me an se ki konsern lezislatir, nou pa rantre. Ou kone, me selman dan kes Ramgoolam, SPJ la ti dir ki calling, apel parlman boner pou vot enn lalwa ki apel Sugar Efficiency Act an avans lor enn Certificate of Emergency was a colourable device. Sa mo'nn explik ou an 93 la. Sa ki ti Premie Minis an 93, Sir Anerood Jugnauth. Paul Bérenger fini rant dan lopozision, Navin Ramgoolam lider lopozision. Alor, pe fer tou pou tou pou, atansion, Ramgoolam vinn tap so plas dan prosenn eleksion. Me nou get enn kou la, nou pe koz demokrasi parlmanter. Nou get enn kou ki pe arive aktielman la. Aktielman. Premie Minis ena le pouvwar sou Quarantine Act, seksion 3, pou temporarily restrict the movement of any individual. Lane dernie, nou ti gagn COVID. Kan nou ti gagn COVID, kan ti tir temporary restriction movement, bann, nou pa pe dir mwa ou Rachna e bann kamarad ki pe get nou la. Mo pe dir elected member of the National Assembly. Zot ti gagn drwa vwayaze. Minis Jagutpal, sou pouvwar ki li ti ena, li ti gagn drwa, li ti tir soz, li ti tir quarantine regulation. Li dir bann parlmanter gagn drwa bouze in connection with the works of the National Assembly and in connection to any meeting in relation to National Assembly. Bann parlmanter inn bouze. Lopozision galvanize, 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 galvanize. E lane dernie, bizin dir, sete lane de lopozision. Kan nou get sa manifestasion istorik ki finn ena la, sete lane de lopozision, pa lane di gouvernman lane dernie. Zame nou finn trouve dan enn demokrasi koumsa, swit a so eleksion an novam, enn tigit mwins li tas lor poto. Li nepli kone ki pou fer. Ki li fer sa enn kou la? Swit a deziem vag COVID, nou pe koz demokrasi parlmanter, ki pou montre ou kouma demokrasi parlmanter pe fonksione zordi zour. Pa mwa, pa pou ou, pa pou Rachna, me pou bann manm parlmanter. Premie Minis tir GN 467/21. Li dir kisannla ki bizin pa sort deor e kisannla ki gagn drwa sort deor. Li bliye bann MP. Touzour, mo quarantine order ki tire la, la li date ziska le 31 me la. Pa avril sa, li fini tire pou le 31 me. Li bliye bann Member of Parliament. Alor bann Member of Parliament bizin recall, fer tapaz, e dernie fwa nou ti gagn drwa sorti, sa kou la, ki nou bizin apply what? Nou, nou member. Nou, nou fer lalwa, nou, nou fer legislation. We are lawmakers, nou bizin fer tou sa la la. Li dir, ok. Li revini ek enn GN 486/21, le 17 mars, 9 a 17. Li consider bann MP, li dir, ok, parey kouma dernie fwa, mo ti tir quarantine order la pou bann MP, zot vwar zot gagn drwa bouze. Bann la korek. E, li al kalkile, be, dife dan Lanka, li mem linn disparet lor map. Mo pe dir li fran, fran, kouma li ete. Parski mo'nn get bann prosekiter amerikin koze dernieman, mo'nn trouve ki zot koze fran, fran, bann prosekiter la. Nou osi, nou bizin pa per, nou bizin dir. Nou pe dir fe la, lefe. Kouma lefe ete. Li tir quarantine, li tir GN 497/21, li dir koumsa, akoz parlman pe sieze le 29 o 31, bann la gagn drwa zis bouze le 29 mars 6 er AM e res deor ziska le 31 mars 6 er AM. Zis 48 er tan deor. Bann la dir, be korek, ase vini. Li retir enn lot, GN 512/21, 31 mars, li re further curtail them sa kou la. Pa gagn drwa. Zis an koneksion ek Lasanble, li pa dir ki dat, ki zour, li dir preceding and after. Me, enn manm Lasanble Nasional, e si nou get quarantine order, mo pe trouv prezidan pa gagn drwa bouze, vis-prezidan pa gagn drwa bouze, premie minis pa gagn drwa bouze, vis-premie minis, deputy prime minister, bann PS, bann soz, permanent PS, kouma apel sa la? Bann PPS osi. PPS. Pa gagn drwa bouze. Me lerla, non, zot ki zot fer, zot gagn wap par komiser polis. Normal. Mwa, mo enn PPS, mo lev telefonn, mo dir, "Commissioner, bon, ki arive? Don't worry, sir. I will give it to you. Minister, don't worry. Deputy, Vice, Premie Minis, Prezidan, pa kapav pa donn zot wap." Me bann depite, malerezman, depite lopozision osi pas ladan, depite gouvernman osi pas ladan. Pa gagn drwa bouze. Samem ase, kan mo montre ou sa kronolozi GN 467, 486, 497 e 512, li enn, pou mwa personelman, mo ena reasonable grounds pou fer inference ki pe curtail lademokrasi e pe servi bann colorable device pou les, pa fer nanye, li bien ed li, kanmem bann manm gouvernman, ki manm gouvernman, pe asize backbench. Mo dakor ar twa, mo dakor ar twa, Nilkant. Donk, to ena bann PPS ki bann sinkiem, siziem best losers pa gete. Kan bann premie eli pa pe gagn akse dan zot sirkonskripsion, ena enn problem. Alor, ou gagn lider lopozision literalman plore, dir, "Donn mwa pou mo kapav travay." Me mazinn ou, si aux yeux du public, li pe oze fer sa avek bann opposition members of the National Assembly. Mazine ki kalite colourable device sa lekip direksion la kapav rezerve pou ou. Se sa, grosso modo, mo dir li, dan demokrasi parlmanter, kapav sov li, dan lame lepep, li bizin deside ki li pou fer, eski li kontign get sa kalite drama la toultan. Letan pou pas vit, me zot bizin konsian de sa. Di moman kan finn ariv koumans tous nou tanp, nou tanp lezislatif, la problem la grav. Me Nilkant, Zisteman, Rachna, hein, donk, Rachna, nou ena, par exanp, aktielman, ena Arvin Boolell ki sispann, Paul Bérenger ki sispann, Rajesh Bhagwan ki sispann, mo'nn tann dir, mo'nn lir par la ki zot pe met enn kes ankour, et cetera. Ok, ena bann avoka e ot avoka ki pe travay lor la. Mo pran, ale, mwa, mo res dan nimero 20, mo ena enn depite ki apel Rajesh Bhagwan, ki sipoze reprezant mwa dan parlman. Enn malin inn desid bour li deor. E Nilkant, bon, me mo ena enn kikenn ki sipoze reprezant mwa dan parlman. Ok? Donk, nou poz lakestion a Rachna, to kapav intervenir lor la, apre nou baskil lor lot parti. C'est ça, c'était vraiment ça ma question, parce que Arvin Boolell a été élu en tête de liste dans mo circonscription 18, et zordi, il a été expulsé, suspendu, un élu du peuple, il est suspendu indéfiniment jusqu'à lot élection, seki mo bien konpran, n'est-ce pas? Li pa pou gagn drwa retourne, until ki li sipoze dir, sorry, Michel. Nilkant pou explik nou rapidman apre ki sa ve dir, sa zafer session. Exactement. Donk, si ou ti kapav nek dir nou, en grosso modo, qu'est-ce que ça veut dire? E osi, ou fek dir ke lakour pa rod inzer li kan il s'agit du parlement. Me la, mo tann dir ke tou le trwa pe desid, ena rekour legal. Absoliman dakor, parski mo pa dakor ki pou al demann pardon enn dimoun ki pa mem eli e ki toultan pe bargol. Me eski sa aksion legal la, li pou abouti a kelke soz? Parski, make no mistake, mo kone, Shakil ti finn met enn, je crois ki inn servi, mo pa tro konn le term legal, me mo kone inn servi kelke soz o speaker, non? Pou le mem, preske mem rezon. Alor, si ou ti kapav eklersi nou lor la, Nilkant? Wi, ou kone, deba sovereignty of parliament avek interferans lakour, li enn deba ki kontini. Li al boukou lor interpretasion, li al boukou a ki limit mo kapav rant dan internal affairs. Me la, manier ki li pe ale, mo panse mwa, manier ki li pe ale, avek devlopman zirispridans ki finn ena, get sirtou boukou dimoun zordi zour koz freedom of information. Boukou dimoun koz diminie pouvwar enn premie minis. Mwa, mo pe koz li an se moman. Diminie pouvwar enn premie minis. Mo pa, ena dimoun zwenn mwa, dir mwa koumsa, dir mwa, "Ey, misie, me kifer tou zafer premie minis bizin deside? Ki sa? Ena enn appointment pou fer lor DFSC, premie minis bizin deside. Ena enn appointment lor PSC, premie minis bizin deside. Ena enn kamarad finn al lor pansion, premie minis fer li retourne. Me kifer sa? Me nou bizin fer travay la fonksionn normal. Li bizin, premie minis, li la, li zis zer polisi gouvernmantal, li pa interfer li dan internal business of government, parastatal bodies or anybody agency. Les li fonksionn kouma li bizin fonksione. Ou pa kapav, enn dimoun pe atann pou li vinn prezidan MSB, pou li vinn chair MSB, pou vinn direktris MSB, tou so karyer finn fer laba, zis kouma li pou vinn pran sa pos la, enn tchombo twa, mo al tir soz laba, mo amene, mo met li la, e san okenn zenn, hein, san okenn zenn. Zot vini, zot asize, zot fer kouma dir, be wi, sa inn garde pou mwa, hein. Me le problem. Ogmantasion tou, hein, pa bliye, li demann 50. Wi, sa pa bizin dir. Sa pa bizin dir. Me selman, ou kone, kan ena bann issue devan lakour konsernan Lasanble Nasional. Lakour get souverennte, li get privilez. Me aster ena enn nouvo devlopman aster. Bann devlopman ki finn fer lor nivo legal, nou get enn kou osi eski aksion ti proporsione oubien li disproporsione. Pou mwa, personelman, mwa, kan mo get tou sa bann zizman ki finn ena depi lindepandans konsernan bann kes ki boukou bann manm parlmanter finn mete. Mo pe dir ou depi lezane 73, kes Valette, Ramgoolam, tousala. Nou pou bizin, lakour pou et apele a deside, eski sispann sa trwa la indefiniman, li amount to a proportionate or disproportionate action. Pa pe dir mo panse mwa, mwa si mo avoka bann la, mo panse mwa, mo pa apel lakour pou vinn dir, be, ekout mwa, li ti ena rezon, li pa ti ena rezon, li ti met deor, li pa ti met deor, me li koumans met deor, enn kou, de kou, enn seans, de seans, trwa seans, sink seans. Aster li koumans, so lapeti inn grandi aster. E li fer sa sou ley de ki? Sou ley de Pravind Jugnauth, Premie Minis. He is the common denominator dan tou problem ki ena dan pei la. Common denominator net. Mo pa pe per pou dir li, boukou dimoun dir, "E, ou pe koz, ou pa pe per pou koz koumsa," me inn arive pou dir li, sorry Pravind. Sorry, Monsieur le Premier ministre, Votre Excellence. Sorry, Your Excellency. Inn arive pou koumans dir ou, be, ou pe depas limit ou. Ou pa kapav fer sa, ou asiz dan parlman, ou deza ena enn speaker ki pe labour pou ou, e dan sa fason ki ete la la. Speaker bizin protez manm Lasanble Nasional lopozision, hein. Li bizin anpes sa mazorite fer domine. Li bizin dir, "E, atann, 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 non, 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 les li, les li, les li koze, les li koze. Ah, non, non, non. Hey, atansion twa, hooligan, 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 li ale koumsa." Li kouma enn hooligan, li enn meneur de troup. Li enn meneur de troup gouvernmantal. Enn bon kamarad, me malerezman, nou pe koz lafounksion. Mo pa pe koz lapersonn. Ou pe mal assume lapozision ki ou pe asime. Aster nou kamarad Premie Minis, li. Ou krwar li pa kontan, li? Li pena enn Beranze vizavi li. Li pena enn Bhagwan vizavi li. Li pena enn Boolell vizavi li. Li pena de meneur, chef de file de de prinsipal parti lopozision. Be, letan andan sa, ki pou fer? Ki pou fer? Me mo pa le trouv zot ankor ziska prosenn eleksion. Speaker dir, "Hein, ki sa ki to pou fer la?" Mo sir li bizin dir sa. Li dir, "Yes." Li dir, "Ok, ok, Mazeste. Ou'nn deside ainsi, le grand Napoléon deside ainsi, me bizin fer li koumsa." Kifer mo dir zot et manipile? Mo donn zot enn lexanp serye. Enn sertenn moman, zot rapel ki Bobby Hurreeram ti vinn Deputy Speaker. Bobby Hurreeram pran, e Beranze, gran renar, gran renar de lapolitik, kone ki enn novis pe pran la, zordi mo pou pran plezir ar li la. So premie zour appointment, zordi mo get sa live, mo pe get Bobby Hurreeram pret serman kom Deputy Speaker, li asize, li koumans tir, mo dir, "Ayo papa, ki pou arive la? Ki pou arive?" Bagar exploze ant li ek Paul Beranze. Piti pa kone ki pou fer, Bobby Hurreeram pa kone ki pou fer, trap, trap papie, mo krwar bann la vire dir li koumsa, dir li, "Sispann, sispann seans, sispann seans." Li dir, "Wi, I suspend, I suspend." Li leve, li ale, tranble, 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 li ale, li leve, li ale. Apre enn ti moman, li retourne, li dir, "Yes, Honourable Beranze, yes. I order you out." Beranze dir, "Ki, ki? Order out? Yes, I order you out." Me ki mo'nn fer la? Beranze leve enn kate leve ar li, ziska ler tou dimoun inn leve, inn ale. Me Bobby Hurreeram, a tou son oner, a kredi a li, respe a li pou sa, li pa'nn kontign res dan pos Deputy Speaker. Li'nn bouze, e kler. Kifer li'nn bouze? Li kler net. Li pa pe kapav kontign pran sa kalite instriksion la, li. Boug la, pou li, aster la, korek, bien, lot, miskle, tou bien serye, aster dan Lasanble, pous so bann pektoro, korek, korek, ou krwar li pou pas pou enn mesan, sou enn gid bann la pe donn li, bann la pe donn li meni a la kart ki bizin fer ar kisannla, se meni a la kart ki bizin fer ar kisannla. Se sa le grav, pli grav kan ou'nn arive, ou enn premie minis, ou enn demokrat, ou enn eritie enn lanpir, me ou pa'nn aprann tou sa letan la, bizin pa fer Mugabe, pa fer Kim Jong-un, pa fer Al-Assad, arete. Non. E nou pou vinn lor la, nou pou vinn lor la enn ti moman, Nilkant. Mo zis partaz avek bann kamarad ki pe swiv nou, avek zot. Donk, premie kestion ki nou ti poze, eski Repiblik Moris inn vinn enn banana repiblik? Donk, 94% bann dimoun, ena, ale, preske 200 dimoun par la inn vote, ok, ki pe dir ki wi, Moris inn vinn enn banana repiblik. Donk, mo poz enn lot kestion aktielman, eski Moris enn demokrasi? Ok? Donk, mo ti anvi invit zot ki nou pas, nou fini ariv preske 9 er, nou pas lor deziem parti, lor eleksion kokin, kokin eleksion. Eski eleksion inn kokin an 2019? Me avan mo fer sa, mo fer enn ti lintrodiksion. Donk, enn introdiksion, donk, pou ki, kouma dir, mo pa bizin ramase dan ICT Act ek lot, sa pa ena personn. Donk, mo pou rakont zot enn zistwar. Mo pa pou dir zot, bann kamarad ki pe swiv nou, il était une fois dans un pays, lot, lot, me pa fer nanye, nou fer li inpe koumsa. Ena enn pei an Afrik, sa pei la apel Maritous. Ok? Ena enn pei an Afrik ki apel Maritous, ki'nn kokin eleksion zeneral, dernie eleksion zeneral. Sa pei la, Maritous, so PM li apel, so premie minis li apel Pravin Jackpot. Ok? Dan sa pei afrikin la, enn mazik ki'nn fer ant 2016, 2019. Ok? Dan sa pei la, zot osi ena enn Electoral Commission, hein, ek lekip Pravin Jackpot, inn marye pike ansam, e pike ankor, ok? Donk, zot inn marye pike ansam. Ki zot inn fer, hein? Zot inn modifie sertenn lalwa an katimini an 2016. Lopozision pa'nn trouv nanye, zot inn modifie enn lalwa dan Finance Bill, bidze pe vini la, bidze ouver lizie, chek enn kout ki kapav arive. Be, kot li nepli responsabilite zot Electoral Commission pou anrezistre elekter, me elekter ki dorenavan responsab pou asire ki zot lor lalis elektoral pou eleksion. Ok? Rezilta, plis ki 15 000 elekter sorti lor lalis elektoral, pa kapav vote, kapav plis, personn pa kone, mem Electoral Commission pa kone. Antretan, dan sa pei Lafrik la, sa pei la apel Maritous, bann travayer Bangladeshi ek lezot Commonwealth citizens pe anrezistre lor lalis elektoral. Pa kone ki manier bann la konpran langaz kreol, lot, lot, zot al met lake, zot al anrezistre. Me anyway, inn arive. Ankor enn fwa, Electoral Commission dan sa pei Maritous la, pa kone komie ena. Ok? Kapav 15 000, ki sifizan pou kokin eleksion. Donk, pa kone. Right? Travay la inn fer dan sa pei la. Ki'nn arive osi, zour eleksion dan sa pei an Afrik, ki apel Maritous. Apre 3 er lapremidi, be, pa pe konpran ki'nn arive, tou bann media ti pe dir, be, dimoun pa pe al vote. Pena lanbouteyaz lor larout. Ok, larout vid. Bref, eleksion inn fer dan Maritous. Lekip Pravin Jackpot inn gagn eleksion, dapre lord. Bann parti politik inn met bann petision dan Lakour Siprem. Ok? Donk, dan Maritous, Banana Republic, e parey kouma kot nou, hein, 94 poursan dimoun inn soz, dir, ok, Banana Republic, preske parey. Donk, dan sa pei la, Maritous, ki enn Banana Republic, zot al Lakour Siprem, zot, ben, ok, listwar la roule ankor. Lakour Siprem fer ler. Zot ziz, sef ziz, be, pa prese pou amenn bann kes, petision e otre de kontestasion, parski zot pa prese. Pou mwa, personelman, dan sa pei la, Maritous, be, ena enn problem. Ok? Parski zidisier ki zot dir indepandan, be, li pe kanmem bafwe lademokrasi, parski li pa trouve ki li inportan pran bann kes, petision elektoral, dan enn dele kour, pou kone ki'nn arive e finaliz sa kouyonad la. Dan bann lezot vwazin avek, an Afrik, hein, avek bann pei vwazin de Maritous, kouma Malawi, Kenya, Ghana, zot Lakour Siprem, zot pran 3 mwa, 6 mwa pou valide, pou vide, kone ki'nn arive la, la, la. Lemwa dernie, Ghana inn fini, so Lakour Siprem inn fini pran so desizion, swit a eleksion desam. Amerik, kouma zot kone, li pran maximum 2 mwa, eleksion le 4 novam, desam, zot fini valid tou zafer. Me bon, dedan sa pei la, Mauritius, zot Electoral Commission, zot ti osi aksepte bann bus pass pou vote. Ok? Donk, personn pa konn nanye konbien votan ki ti vote avek bus pass. Personn pa kone konbien Bangladeshi e ot inn partisipe. Me dan Mauritius, zot inn kokin eleksion an plin zour. Zot inn mem modifie bann sif lor ordinater. Kan zot prezant sif, apre eleksion, nanye pa tally. Right? Konbien dimoun inn vote lor ordinater, konbien dimoun inn vote, apre zot pe, koumadir, pe met lord. MBC, nou pa koze, li'nn fer so zwe kouma bizin, me mo partaz avek zot, dan sa pei la, Mauritius, bann parti politik ti sign enn kontra, tou parti politik ti sign enn kontra avek zot MBC, hein, Mauritius Broadcasting Corporation, kot ti ena dan sa kontra la enn timetable ki ler sak parti bizin koze, kan zot bann kandida, parey kouma dan MBC Moris, li, hein, parey, hein, me laba li enn lot pei, ki ler sak parti pe pase pou pas lor MBC, zot bann kandida, et cetera. Me lavey eleksion, MBC dan Mauritius, li sanz sistem la net. Li sanz tou ler ki pa lor kontra ki'nn signe ek MBC. Ok? Sanz li net, ki fer ki ariv 7h30, ben, Pravin Jackpot, li pas lor MBC. MBC dan Mauritius, mo pe dir. Ok? E sa, mo pa'nn trouv personn dan sa pei la, kot mo an kontak ek de trwa dimoun dan Mauritius. Vwala, sa se enn manier, ki manier dan Mauritius inn kokin eleksion. Donk, kot laba osi, ena bann Bangladeshi ek lezot foreign Commonwealth citizens ki ena mwins ki 2 an. Ena plis ki 15 000 ki, a priori, ki dan bann dimoun dir li sifizan pou kokin eleksion. Parski dan sa pei la osi, mo krwar ena 20, 21 sirkonskripsion. Mo'nn fer enn ti lintro, Nilkant, Rachna, mo les zot lemikro. Mo nek azout enn ti zafer ladan, seki'nn pase dan Mauritius, li tre, tre grav, parski zot, bann dimoun, bann Maritusien, pa'nn kapav vote, me par kont... Non, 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 se pa sa, hein. Laba, li pa apel Maritusien, Mauritius li apele. Ale. Non, non, mo'nn verifie sa avek zot speaker, an fet. Ben, Mauritius li, Mauritius li enn. Ale, Dave, dakor. Me par kont, bann dimoun de bann lezot pei finn, si mo kalkil korek, alor, 20 000 Mauritius li, Mauritiusienn pa'nn kapav vote, me apepre 1700 e kelk dimoun ki pa Mauritusien, Mauritius li, inn resi vote. Enn lot zafer ki mo ti anvi azoute lor ou introdiksion, nou sipoze le poster child pou Lafrik, lor tou zafer, wi, Moris premie, Moris sesi, Moris sela. O Kenya, zot finn invalid enn eleksion dan lespas premie 6 mwa, si mo pa tronpe. Malawi, lamem soz. Nou, an 2021, nou sipoze enn cyber island, e ziska zordi, inn servi, petet siaman, inn servi le Covid pou ferm bann lakour dan Mauritius, mo pe bien caveat, kot inn ariv, depi novam pou vinn zordi, nou an avril 2021, nou pankor gagn enn zizman, pankor ekoute mem bann petision sur le fond, fini fer enn bann delaying tactics, et cetera, nou tou kone. E seki pli dezolan, se ke ena enn dimoun ki finn perdi so lavi dan Mauritius, parski li ti pe rod al denons maldonn dan sa eleksion ki finn pase la. Li dezolan. Mwa, personelman, ou fek poz enn kestion, eski Moris touzour enn demokrasi? Non. Se parski sa mem, se la baz de la demokrasi. Se kwa enn demokrasi? Demokrasi ve dir nou elir enn lekip pou vinn pran bann desizion pou le bien commun du peuple. E se pa le ka. Zot mem pa lezitim. Li dir ou inn eli demokratikman, be sorry. Tan ki lakour pa dir twa petision la inn dir ki to pa'nn kokin ou to'nn kokin, pou mwa, you're not a legitimate government. Ninkart, mo les ou repran. Mo partaz avek zot, zisteman. Donk, lor kestion ki mo fek poze, eski Moris li still enn demokrasi, ena apepre enn 175, 170 dimoun ki vote. Donk, 92% pe dir non, Moris nepli enn demokrasi. Mo les twa kontigne, mo pas prosenn kestion. Prosenn kestion ki mo pase la, se eleksion 2019, inn kokin ou pa? Wi ou non? Ok, bann kamarad ki pe swiv kapav vote. Kontigne, Nilkant. Wi, si nou get, nou trouve ki enn ekrazan mazorite pe dir ki nou ti pei pe al ver enn lapant extraordiner an se ki konsern konsiderasion demokratik. E li pe resanble parey kouma sa lot pei afrikin ki apel Mauritius la, hein? Wi, Mauritius. Kone, kan nou get bann dernie rapor internasional ki dan domenn piblik, zot dir zot sirpri. Zot extrememan, extrememan sirpri lor performans indikatif demokratik de Lil Moris. Zot pa ti ena mem longer, mem feeling kan Sir Seewoosagur ti Premie Minis. Zot pa ti ena mem feeling kan mem pa ti ena lapor media, avan ti ena zis L'Express Mauricien, Week-End, kan Anerood ti Premie Minis. Zot pa'nn finn gagn sa feeling la ditou kan Ramgoolam vinn Premie Minis. Zot pa'nn gagn sa feeling la ditou kan Bérenger finn Premie Minis. Ramgoolam inn retourne, pa'nn gagn sa feeling la ditou. Jugnauth inn retourne, pa'nn gagn sa feeling la ditou. Me kan sannla la inn vini, bannla dir, "The recent development in Mauritius came as a surprise to many international observers." Sokan. Sokan, sokan, sokan. Bann call ki mo gagne depi bann kamarad depi Kanada, depi Lamerik, depi Lenn, depi Sidafrik, bann Sidafrikin. Zot dir, "Me ki pe arive?" Parski Sidafrik ena enn ley de regar lor nou boukou, akoz boukou bann sitwayin sidafrikin rekonet Moris kom enn pei kalm, bon pou viv, e boukou Sidafrikin pe swazir Moris kom zot pei aster kot zot pou viv. Zot pe vinn imigre. Kom enn pei d'adopsion, ena boukou pei d'adopsion, zafer, et cetera. Toutafe. Zot dir, be, zot koumans baz zot lor bann index, zot pe dir koumsa, be ki problem? Eski nou pou vann tou, nou pou vinn isi? Eski nou kapav trust the guy? The guy. Can we trust him or not? Zame zot ti ena bann feeling la, zame dimoun ti ena feeling la avan. Aster nou, mo pa konn feeling kouma mwa. Ti ena emet an 1999. Ki pa'nn finn dir lor emet? Me zordi, enn Premie Minis inn disparet net lor mwa. Pourkwa li'nn aparet, bann-la dir mwa zordi li'nn aparet la? Me kot to ete tou sa zour la? Kan enn to ansien predeseser pa ti la pou 24 er tan, li ti ena so rezon ki fer li dir twa li pa ti la, 24 er tan, me zot inn fer 24, 24 fwa 30. 24 fwa 35 depi le 10 mars. Sa ki ti sa. Donk, ou kone, kalifikasion, ankor enn fwa, internasional ver Moris, sharp decline. Al gete, pa mwa ki pe dir sa. Pa mwa ki pe dir sa. Bann indis pe dir sharp decline. E ou kone ki kestion zot fek poz sa, zot atir mo latansion. Quality of election. Ou'nn tande sa? The quality of election. Pi kan ou poz ou kestion, kan ti deklans eleksion zeneral 2019, an plin lexame, an plin lexame, donn eleksion 2019. Ou kone ki sertin obzervater inn dir mwa, kan eleksion fini, les mo dir li, mo pa pou per pou dir li, mo enn obzervasion sa. Dir mwa kouma ki inn finn bizin servi bann lekol primer, pa'nn finn servi bann lekol segonder, lamazorite, ou'nn trouve tou bann government school, parski pena CCTV kamera laba. Mo dir, seki dir zot sa? Dir mwa, be, International Observers, we know. Mwa, mo pa ti konn sa, mwa. Li dir mwa, ena boukou plas pena CCTV kamera, alor, inn finn fer sa. International Organization lor Democracy Index, koz electoral fraud, koz false information being circulated prior to, ale, ou enn adverser politik, Dave, dime, mwa ek ou pe mars dan eleksion, nou toulede pe poz a la prezidansiel. Lavey ou eleksion, mo fer Maritouch so Broadcasting Corporation vinn detay ou bank statement. Ki ou ti aste, ki ou pa ti aste, ki parfin ou ti aste, ki lot, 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 e ou enn demokrat, ou asize, ou get sa. Mo ti pou dir, pa fer sa kont li. Non, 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 pa dakor. Nou apologize seki inn arive, ou trouv sa ou? Hein? Anti-democratic measures. Selman, enn lot zafer ki bann demokrat dir, zot dir ki zot salie peaceful protest. Zot salie sa. Pravind Jugnauth, le Premie Minis, bizin lev lame set fwa o siel, dir ki li pa dan Lezip e li pa dan sa bann pei barbar la. Sinon, lontan li'nn res dan rebor fik an flak, li pa vinn ditou. Nou bizin salie nou lepep, nou salie nou sistem demokratik osi, nou fason fer. Ena boukou dimoun, zot dir mwa, bien fair-play lor la. Li dir mwa, ou kone, sak Premie Minis ki finn deside, se Bondie ki finn anvi sa. Bondie so swa. Savedir si bann Premie Minis ki vini, se Bondie ki swazir li. Petet wi, li ena rezon. Me kan ou vinn Premie Minis, kout ke kout, me aster la ou vinn Premie Minis, you deliver, you perform. Pa mwa ki pe dir ki ena enn sharp decline ladan. Pa ou, pa Rachna ki pe dir. Tou international observers, e ou bizin resezi. E kan ou dir mwa zordi ki ou paz Facebook, Sel Solision Revolision, inn devie anba lao, ou paz Forum Sitwayen ki nou kree dan lepok Covid lane dernier, inn disparet, me ena enn problem. Me bann lotorite ki fer? Bizin kan tann nou pe koz sa, apel nou, dir ki problem, ki'nn arive, ki pe fer. Ou'nn trouv sa madam Kistnen la, ki kalite atak li finn gagne. So mari mor, li rod konn laverite. Ou'nn get sa kalite lagratel ki zot, zis pou dir li tourn enn diferan kalite fim. Me ou kom Premie Minis, ou pa lev ledwa, pa dir, "Stop with that, arete ar sa, ti mo zom sa, ti mo solda sa, arete," me pa fer. Malerezman, nou res koumsa mem, nou get tou bann sitiasion demokratik koumsa mem, nou ale mem, nou ale mem, nou ale mem, li vinn, li pou anpire. Si Premie Minis pa ziz, pa tire, pa dir ki resezi nou. Li ena so manda 3 an la. E mo pa krwar li pou fer li, parski Premie Minis, mo dir ou fran, seki pe konsey ou, seki pe advise ou, bann la ki anvi res o pouvwar. Zot pa interese ki ou res o pouvwar. E sa bann ki anvi res o pouvwar la, dime ou pa pou Premie Minis, zot pou kol ek enn lot Premie Minis. Yep. Sorry, mo partaz avek zot la, mo fek enn mesaz depi enn kamarad dan Maritous. Li fek dir mwa ki laba so Premie Minis, Pravin Jackpot, inn fek bez andan. Inn ferm li. Donk, pa kone, hein, kitfwa nou Premie Minis, li bizin fer atansion, pa kone ki lavenir rezerv li. Donk, Rachna, nou ekout enn tipe? Alor, mwa, mo ti fer enn ti obzervasion. Ou'nn dir enn zafer toutaler la ki mo antierman dakor. Li pa posib ki enn Premie Minis ena otan pouvwar, li desid zis tou. Eski se pa inpe seki ti pe arive lepok bann lerwa? Sete sa, sete lerwa ki ti pe pran tou desizion. E la, mo fer enn ti connect the dots avek la Révolution française. Kot lerwa Lafrans a lepok la, bann la inn finn telman plin ek ti ena bann problem kote manze, inpo ti pe al zis dan pos sertin ki pros avek lerwa, e finalman, bann, lepep inn leve, inn devir Bastille, inn giyotinn lerwa la. Bon, pa pe dir ki giyotinn lerwa Mauritius la, lwin de la. Me enn zafer, Nilkant, mo pans sa laplipar ditan, kan mo reflesi sa eleksion la. Si Premie Minis Mauritius, ant 2017 ek 2019, li ti perform kouma bizin, kan li gagn lor plato kado ek so papa, be li pa ti bizin kokin enn eleksion. Pou size dimoun ti pou vot li. Kifer dimoun pa ti pou vot li? Savedir, a linteryer de limem, pou ki li, parski pa dir mwa sa eleksion la, inn kokin de zordi dime, inn bizin enn gran preparasion, parski inn bien kokin. Alor, se enn preparasion ki inn vini parski a linteryer de limem, li santi ki dimoun pa le li. Ou dakor ek mwa lor la? Wi. Dan sa pei la, hein, dan Mauritius, donk, depi 2016, zot fini prepar zot kou, anfet, kan zot ti modifie Finance Bill. Ok? Kot personn pa'nn trouve ki'nn arive. E dan Mauritius, zot travay sa depi bien an avans. Li pa enn zafer ki'nn vinn, kouma dir, flouk-flouk sa. Bann Bangladeshi dan sa pei la, Mauritius, komie, ou mazinn ou dan sa pei la, zot Electoral Commission pa kone komie etranze inn vote. Wi. Dan sa pei la, ki apel Mauritius, zot pa fouti kone, zot komiser elektoral dan sa pei la pa fouti kone komie Morisien inn bout deor dan zot lalis elektoral. Ok? Me enn de larme dan sa pei la, inn dir mwa, be, inn fer enn zafer kif-kif. Enn inn vinn ranplas lot. Parski dan sa pei la, bann la si koz kreol laba, me enn lot kalite kreol dan Mauritius. Donk, kot bann Bangladeshi konpran, bann la met lake pou al anrezistre dan zot komision elektoral. Ok? Donk, zot dir mwa, ena plis ki 15 000. E kan zot diviz sa lor nonb, et cetera, li sifizan pou kokin eleksion. Laba, se seki dan Mauritius zot fer. Me se enn travay ki zot bien fer. Wi, me fode to enn lespri makiavelik, antidemokratik, pike mem, papa, pou kapav fer zafer parey. Anfin, kouma sa? Laba, zot Pravin jackpot, inn bat jackpot ankor? Ou kone, mo bien kontan kan mo lor bann platform koumsa, kouma nou santi nou lib pou koze, parski si nou lor enn radio, nou pa ti pou kapav tro al dan bann paramet ki nou pe ale, me li bon, se la demokrasi vivant, hein. Mwa, mo redir ankor, okenn manm di gouvernman pa kapav santi zot, nou pena okenn problem personel kont zot, nou kapav asize, manze, bwar, koze, get fim, sinema, dialoge, me le problem, se the administration of the state. Kan nou pe koz eleksion, ou mazinn ou, zwe ki Mauritius Broadcasting Corporation zwe zordi. Zordi, kouma ena enn issue, kouma, vwala, ena 11 B zot lexame, ou trouv sink paran vinn lor televizion landime, dir, "Non, bizin amenn lexame, nou zanfan fer sesi." Enn problem ek Arvin Boolell, ou trouv sink dimoun lor lagar, lor tel lagar, tel lagar, pe dir, "Boolell bizin ale, Boolell bizin ale." Me ki nivo Broadcasting Corporation inn vini? E mo panse bann kamarad pe prepar enn case kont Broadcasting Corporation. Mo panse zot teste li demokratikman. Zot fer bann legal test, bann public litigation. Independent Broadcasting Authority, IBA. Ofet, mo trouve ki se enn pert de tan, sa. Pe gaspiy lamone piblik ar sa. Parski li trouv enn sel zafer, get lisans bann radio prive la, la. Get ki kalite grimas, kot ou trouv sa, ou? Ena enn radio prive ki nou tou dimoun kone ki ete, li pa pou kapav kasiet li, li pou sanz so kouler si, li pou pinn li rouz, bann la pou fini kone, be, twa, to la pou fer labalans de soz, alor, lefe ki bann la pip pou lademokrasi, nou, nou pip pou nou. Se sa labatay la. Bann radio prive pip pou lademokrasi, Broadcasting Corporation ek leres pip pou parti o pouvwar. Nou pe al koumsa. Alor, zot, zot egzante parski zot bann nouvo. Alor, bann ansien, zot double lor fees. Ki enn, mo panse sa ki sa lakour, enn ziz pa pou kapav les enn zafer koumsa pase. Pa, non, ena ankor si kapav, sa mo dir ankor drafte, bizin kre the link. Kouma sa radio la inn finn pran form. Mo pena nanye kont le radio. Inn deza finn telefonn mwa pou intervenir, e kan zot al kone mwa kisannla, zot dir mwa non, sorry, inn gagn lot intervenan. Mo dir non, korek, anytime, kan ou feel free, ou dir mwa, mo pou ed ou. Me, kamarad, anou baskil lor trwaziem parti, zisteman, lor seki to pe dir, la nou pe koz lor kokin liberte, kokin liberte d'expression. Ok? Donk, sa se, sorry, hein, mo gagn mesaz ki pe rantre la. Ansien prezidan Nigeria pe dir mwa li konn bien Pravin Jackpot, li donn li koudme pou kokin eleksion dan Mauritius. Donk, Goodluck Jonathan, se ansien prezidan de Nigeria. Lom sapo. Wi, exakteman. Donk, good luck, Jonathan. Donk, nou pas lor dernie parti, kot nou pou koz lor kokin liberte dexpresion. Bon, kouma o tou debi sa lemision la, nou ti koumans lor enn ti video, enn ti reportaz ki enn zournalis investigasion inn fer an Afrik, dan sertin pei, e antrot Louganda, kot linn explike ki manier Huawei an Ouganda pe kokin laliberte, leliberte, avek zot gouvernman laba. Mo pa rapel, hein, mo krwar 2019 sa video la. Donk, zot apel sa Safe City parey. Ki manier bann telefonn, bann smartphone, li tap dan Ouganda. Ki manier bann lapel tap, ki manier WhatsApp tap, ki manier zot kamera Safe City tap, ki pa pe fer sirveyans kont lakriminalite, me plito kont bann, entre guillemets, adverser politik. Donk, tou sa, li konsern nou liberte. E petet nou, bon, nou dir de parol, hein, lor larestasion de madam Gangoosing. Bon, dir zot onetman, mo pa'nn gagn lokazion get so video, ki linn dir lor bann blan ou pa, mo'nn zis inn lir seki mo'nn trouve lor lapres, that's it. Nilkant, mo kone to avoka madam Gangoosing, si to kapav aport kelke soz ou pa, mo pa kone si bann zafer ki fezab. Donk, ena osi sertin amannman lor ICT Act, donk Social Media Public Consultation, ki'nn sorti resaman, me nou pa pou koz sa zordi, ki nou kapav dir enn de parol, me nou pou fer enn deba spesifik lor la. Mo pou invit twa, Nilkant, si to anvi rant dan sa deba la, parski la nou koz liberte tou dimoun, ok? Wi. Facebook hacking, nou koz enn tipe ki manier, ben, ke se swa mo paz 100% sitwayin, ki manier paz, group Sel Solision Revolision inn disparet lor map, e ki manier ena aktielman bann hacking lor Facebook ki fer ki, get sa, kan mo abitie fer enn live, mwa ou Rachna, enn bomarse, bomarse, li fer enn 20 000. Ok, li fer 20 000, 80 000, 400 000. Azordi zour, nepli konpran ki pe arive, plizier personn pe donn nou enn koudme, me bann live pe tourn dan le 5 000, 10 000, nou ariv kot pa konpran. Wi. Me bann lezot kamarad pe donn nou bann koudme, ok, zot explik nou klerman ki'nn arive. Right? Donk, ena bann Joe ki travay pou gouvernman, pou le gouvernman, le pouvwar an plas, ki pe fer, ki pe blok difizion de linformasion. Right? Parski seki nou pe koze la, bann kamarad, nou, nou koz nonsense. Right? Nou met moutouk dan zot latet. Donk, lekip gouvernman de Pravin, mo ti pou dir Jackson, Jacknat. Donk, li panse li pa bon pou met sa moutouk la dan zot latet. Nou koz enpe lor liberte dexpresion, Nilkant e Rachna. Kone, nou koz tou bann tem akot politically ek legally mo involve, nou ansam, nou pe lager, nou koz eleksion, nou koz sosiete, demokrasi. Nou pe koz lor, nou koz enn ti kout lor bann dernie repons ki nou koz Huawei, nou konn fonksion ki pe deroule partou, kouma Lamerik pe pran bann stand ki bizin pran pou prezerv, pou gard lintegrite bann sitwayin. Mwa, kan ti pe vinn Exkiz mwa, mo zis partaz twa rezilta ki mo pe trouve la. Lor eleksion 2019, inn kokin ou pa, ena apepre, mo ti kalkil, 130 dimoun par la ki'nn vote, 98% pe panse ki eleksion la inn kokin. Ekrazant mazorite. Wi, sa va. Wi. Non, me si fer bann, mo dir ou, si fer dan, apre nou konstitision, si fer bann referandom, boukou gagn sok. Bizin fer, pa fer referandom. Boukou issue bizin fer referandom. Bizin les dimoun deside, lerla Premie Minis azir de konsekans. Li pa net deside par limem. Kone, enn kamarad, kan ti pe vinn ek nouvo kart idantite. Kan ti pe vinn ek nouvo kart idantite, mwa, mo ti dir, mo pa pou donn mo fingerprint, mo pa pou donn mo iris recognition, ni mo facial recognition. Dokter Mahadaou inn galoupe dan lakour, inn met enn inzonksion. Ek le Premie Minis, Son Excelence, inn galoupe, inn met enn inzonksion lakour. E kan li sorti dan lakour, mo rapel tre bien, sa zour la, mo ti stasion Plaine Magnien, bannla dir mwa koumsa, li inn met enn inzonksion, li gagn so inzonksion. Mo dir, hein? Bon, bann lekip sonn mwa, dir mwa, ou trouve la, pe dir ou, pe dir ou, pe dir ou, ke li fini ale, li fini gagne tou. Letan nou gete, li pa'nn gagne, li. Bann la dir li koumsa, be, ena ankor letan pou to donn to kart idantite, ena ankor swa konbien letan. E letan mo koumans fer mo bann resers, mwa, li, li dir li'nn gagne, apre dernie ler trouve ki li pa'nn gagne, ofe, ziz pa'nn intervenir, pena urgency, pena nanye, li'nn retourn lor so bann backpedal legal. Me letan mo get, mo bizin koz li parski li Premie Minis, hein. Li konteste enn lalwa ki limem li ti vote dan parlman. Hein? Sa, wi, wi. Pravind Jugnauth. Li pike fer enn zafer parey. Lor kart idantite. Lor kart idantite an 2009, Finance Miscellaneous Act, letan pe vot bann dotasion bidzeter, gouvernman dalor pas kart idantite so proze dan Finance Miscellaneous Act. E a lepok la, li pe rod enn lalians avek le Parti Travayis. Li vote. Li dir wi, wi. Li vote. Be aster, ena enn mekanism, sa government mechanism. Kone letan ou vote, letan li pas lot, li pas lot, li pas lot. Li vini, li, kouma boomerang sa. Letan li vini, li galoupe, li al lakour, li al konteste kart idantite. Li ek Dokter Mahandaou konteste kart idantite. Zot, mwa osi mo konteste kart idantite. Me selman mo pa fer inzonksion, mo al lor plent pou summon, lor bann so, mo kes ankor pe roule ziska zordi, fer zot mazine. Ankor pe roule ziska zordi, li finn ena boukou bann devlopman dan Lenn, li finn gagn bann kes lor kart idantite, lor preservation of integrity. Mo finn bizin amenn, Leta inn obzekte, Leta inn les mwa, mo gagn ti parti, la nou ankor pe lite, ek mo ankor pou lite, mo pou kontign lite. Mo pou dir ou kifer mo pou kontign lite. Mo pa dakor pran fingerprint, mo pa dakor pran iris recognition, ek mo pa dakor pran facial recognition. Ou pe koz Huawei, ou'nn trouv tou sa kamera ki ou'nn trouve la, la, ou kapav dir mwa tou sa bann kamera la, zot servi a kwa? Ki purpose? Sa pou kwa? Sa pou ki zafer? Sa pou ki ete sa? Sa ki fer sa? Sa ki li rode sa? Nou bizin kone, Leta, dimoun bizin kone, this is the project. Enn project opasite. Ek dernie repons ki mo trouve dan parlman, swit a enn kestion de Richard Duval, Premie Minis inn dir ki pa pe servi facial recognition, me pou servi facial recognition si ena le bezwin pou deter bann kriminel. Me sa zafer ki'nn gagn lord depi lakour, inn dir pa keep storage of biometric data. E dimoun, mo krwar, pe kontign al tir kart idantite, pe kontign met figir, pe kontign donn data. Eski pe detrir oubien pa pe detrir? Se sa enn kestion pou fer bann kamarad parlmanter poze tre biento. Mo pou rod enn volonter pou fer sa pou mwa. Parski nou bizin kone kouma to pou fer li. To'nn donn garanti ou ti enn applicant ansam ar nou konteste sa proze la. Proze la, letan pe konteste, eleksion zeneral inn vini. Letan ou'nn met minis telecommunication an koz, ou mem ou vinn minis telecommunication an koz. Letan pe met kes, ou Pravind Jugnauth, ou pe sue state and Minister of Telecommunication, letan ou pret serman apre 2014, ou mem minis la, ziz Balancy apel ou, dir ou, be, ekout enn kou la, ou pe met enn kes kont ou mem la, ki pou fer la? Li dir non, li'nn vini, li'nn koumans zwe, zwe nwaye, lerla nou gagn tou dimoun vini koumsa, get sa. Nou pe pran li pou le bezwin, me selman nou pe detrir li apre. Nou pa krwar pe detrir li, pou bizin vinn kler lor la, enn zafer serye sa. Mo'nn konteste sa, e mo pou bizin vinn kler, mo pou al lakour ankor, mo pe kontign al lakour, mo bann kamarad avoka parke bizin kolabore, pa vinn dir mwa koumsa ki komkwa pe gagn lord pou fer sesi, fer sela, parski li vital. Eski ena enn done nou fingerprint ki inn store swit a koleksion nou biometrik? E eski ena enn done nou facial recognition? Mo anvi konn sa kler. Nilkant, sorry, mo koup twa, mo pe gagn mesaz depi le Premie Minis de Mauritius a linstan, li pe ekout twa, anfet, hein. Donk, ti dir mwa, dan so pei, ti ariv mem zafer, ok, me anfet, li'nn kouyonn zot tou dan Mauritius laba, Pravin, kouma li apele? Pravin Jackpot. Donk, li pa'nn delete, li'nn fer enn backup ayer. Se seki li pe dir, hein, donk. Ok, li invit twa, si to le, mo kapav donn twa so nimero, to kapav diskit avek li, li anvi diskit avek twa pli tar. Wi, Votre Excellence, avek gran plezir. Le problem, se ki nou, kamarad, nou pa pe rod rol dan pei la. Nou ena boukou zafer a fer, Dave. Nou ena kiksoz a fer, ou, mwa, nou ena kiksoz a fer, mwa. Selman nou trouv le bezwin vinn fer li, parski, mo dir li fran, Morisien per kapon. Nou pe koz freedom of information aster, lor nou kamarad Lady. Zisteman, lor sa pwin ki to fek dir la, mo pe partaz enn kestion alinstan la. Eski Morisien ou per reprezay politik? Me reponn onetman. Reponn onetman, eski ou per reprezay politik, me reponn li onetman, bann kamarad ki pe swiv. Pa vinn dir, "Wi, mwa, mo mari, mwa, mo pa per demerd, et cetera." Reponn onetman. Kalkil ou fam. Mo dir ou fran. Mo dir ou li fran, Dave. Alezi. Pa fer nanye. Mem mo'nn pas enn nwit dan kaso lane dernier, yer ti fer enn an. Mem mo angaz mwa rant dan bann batay, koze, sorti lor sime, et cetera, mo per. Mo pa per pou mwa. Soufle to laniverser? Soufle for? Ankor enn fwa. Non, mo pa per zis pou mwa, mo per pou mo lafami, mo per reperkision la, mo kone, mo pas boukou mizer, hein. Dimoun panse ki kan nou pe rant dan, nou pe rod rol, sipa ki, realiz enn zafer zordi. Tou seki dibout kont sa gouvernman la, apar lamerdman, sa pa gagn nanye sa. Dave, ou fer lefre, Nilkant, ou fer lefre, yours truly, li fer lefre, zis tou dimoun ki mo kone inn debout. Mem bann dimoun dan parlman, hein, ils font les frais. Donk, at the end of the day, Morisien, li bizin solider avek bann dimoun ki pe lager pou zot. Arete sa zafer divizion la. Mo partaz enn ti zafer vitfe avek ou, Nilkant. Le case de Aruna. I feel for her. Parski mwa, personelman, mo panse ki pa so plas dan prizon. Li ti bizin fini gagn so kosion. Me par kont, mo pa kontan so derapaz, mo dir li fran. So bann derapaz, li beyond mwa. Ena liberte d'expression, ena liberte d'insulte. E bizin kapav fer enn parantez la. Me madam, enn madam dan prizon zordi, kan nou dan enn period de konfinnman, lockdown, e li pa bien, mo tann, anfin, ou kapav eklersi nou, li bizin mem al lopital. Li fer lefre de ouver so labous. Wi. Dakor ek mwa lor la? Donk, tou dimoun ki ouver zot labous, nou per reperkision, me nou ena kouraz pou kontigne fer li. Nou pa pou arete. Pou vinn lor madam Aruna, ou kouma mo ti pe dir taler la, mo pa'nn ekout so video, mo pa kone ki li'nn dir, me mo estim laproporsionalite enn manier koze, to fou enn dimoun an prizon pou enn expresion ki pa'nn pik personn, personn pa'nn gagn Covid ar sa, personn pa'nn mour ar sa, personn pa'nn malad ar sa. Mo konpran ki misie Arnaud Lagesse inn santi li pike, e pike ankor osi. Donk, se so drwa. Me ena boukou pli grav ki sa, bordel de merd. Ena bann Joe inn touy dimoun ki an liberte. Ena bann Joe inn kokin dimoun. Ena enn pike, li, li pe zwe komik, disparet lor so zistwar Angus. Ena enn lot Joe, li, lor constituency clerk. Ena plin lezot ki vini, inn rantre, inn sorti lor kosion mem zour, ki inn kokin larzan lepep par sipa komie. Me ena enn problem proporsionalite. Donk ladan kelkepar, hein, bon, mwa, j'en ai rien à foutre, mo pa kone ki dimoun, ki mazistra, ki ziz ou whatever, ki donn ce genre de choses, me ena enn problem, mo pe koz enn lozik ladan, ena enn pwa to mizire. Ena enn problem. Donk, ok, lalwa, se lalwa. To ena toultan enn esel, hein, enn up to a maximum of whatever, sipa ki zistwar. Me bon, dimoun bizin servi lespri si, pa vinn pike toultan. Wi. La, permet mwa, ou kone, mo pa pou... Mo kone to pa tro, ya, ya. Wi. Me selman enn zafer ki mo finn remarke, e mo pou fran lor la, ki bann polisie pe fer tou pou tou pou ki nou boukle lanket o pli vit posib. Nou koumanse yer matin, nou terminn, nou al bien. Zordi isi, nou al bien. Demin isi pou fer samdi. Ena enn posibilite dimans. Nou pe fer tou pou tou. Mo dir zot, mo inplor zot, zot dakor ar mwa, zot pa pe fer bri, mo pa pe fer bri, mo isi. Ena enn matter to attend, ena enn konplint. Ou kone, dimoman ena enn konplint, e konplint la, li gro, li kapav ziska ena 5 a 12 case lor madam la. Lapolis pe fer tou pou tou pou termine. Me, sorry, Nicolas, mo koup enn kout ladan, hein. Kan Sawmynaden ti pe fer, depoz fer so lanket dan CID la. E li ti ale, li ti vini toulezour. Wi. Eh, bon, ti la. Bon, ti la. Wi, li pa ti andan. Wi. Wi. Ok, li pa ale, vini, ale, vini, pa de problem sa, hein. Donk, ale, mo les twa kontigne. Wi. Wi. Me, ou kone, le problem inn vinn res toultan avek sarz provizwar, ek le problem pou kontigne avek sarz provizwar, ek enn lot zafer ki mo panse ki, mo'nn ekout le DPP osi ki dir, inn ariv ler pou kodifie nou bann lalwa. Mwa, mo dir, ena boukou, le santie legal, se enn arsenal. Bizin prosenn gouvernman ki vini, gagn enn Attorney General ki vremem ki asize, ki koumans depikte depi koumansman ziska lafin, ek enn legal team tre, tre konpetan, involve bann polisie ki dan lapratik de soz toulezour, involve bann mazistra, pran zot dan biro Attorney General, zot konn larealite, zot konn kot problem la ete, li smooth running. E mo'nn dir toultan, mwa, nou ena infrastriktir, aret sa sistem fonksionn 9er a 3er edmi la. Nou bizin fonksionn 8er a 8er. 8er gramatin, fini 8er tanto ek de shift system. Rekrit anba, pran nou ale. Kan dousman, dousman, fonksionn kouma Covid, dousman, dousman. Ou rantre 8er, ou fini 2er, lot rant 2er, fini 8er. Me malerezman, be, la, mo pa kapav asiz, anketer pa pou kapav asiz ar mwa, Karouna, pran depi gramatin 9er, vini ziska landime 9er gramatin, batem, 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 ale. Me malerezman, li sou judicial control, li pas devan mazistra, ek mazistra, next day appearance, se 7 zour. Wi, me kanmem, madam la, li pa enn danze piblik. Wi, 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 me nou pou bizin, sa, le problem de tou sa la, le pli gran kanser, se sarz provizwar. Ek mo panse, mwa, kan li konsern ICTA, kan li pa konsern okenn zafer de dishonesty or harm to person, dimoun la bizin vini, lapolis dir bizin li, ou gagn drwa, mwa, mo get enn kou, mwa, si dime, mo dir li fran, si dime mo vinn enn depite dan parlman, mo pou advocate pou sa. Cases where you are getting fine, bizin pa detain. Dotan plis, Nilkant, nou an konfinnman, frontier ferme, be, kot li pou sove li pou ale? Amwin si li pou al ziska La Réunion, I don't know. C'est un peu... Non, me ena trwa sistem. Wi. Gard dimoun lor sarz provizwar andan pou li pa interfere ek witness. Gard li andan pou li pa interfere with evidence. E parfwa gard li andan pou li et available a zot dispozision a ninport ki moman. Ou konpran mwa la? Mais comment se fait-il dans le cas d'un ministre, bon, maintenant il est député, c'était quelque chose d'autre ki ti pe pase? Écoutez, wi, wi, sa mo dir toultan, non, larelizion morisienn, se pa indou, kreol, mizilman, se le riche e le pov. Nou bizin konpran sa bien, nou aksepte li, larealite. Le riche e le pov, mo pa krwar enn kapitalis ti pou dormi dan kaso la, pena sime. Me selman, mo satisfe ek fason ki pe fer pou degaze vit deal ar sa mater la. Enn deziem zafer mo ti a kontan fer resortir, mo finn travay boukou case ek boukou senior, mo bann kamarad, mo tonton, Madam Delou, Rama Valayden, gro, gro case murder nou finn fer, nou gagne, gro, gro case lor lapel nou gagne. Me depi ki mo finn vinn avoka Aruna, inkrwayab. Zour ki mo sort lakour, mo pe sort kazern, mo pe ale, lor trafik mem, enn loto bor akote ar mwa, enn madam dan so Range Rover, bes so vit, li dir mwa, "Vous êtes Maître Delou?" Mo dir li, "Wi." Li dir mwa, "Dir Aruna tou nou sipor." Mo al sipermarse, boukou dimoun, zom, fam, zanfan, tou vinn dir, "Eh, li mem sa." Mo dir, "Ki li mem ankor la?" Li dir, "Avoka Aruna." Madam la, mo pe dir li, mo pa pe flat li, mo pa ti konn li, mo'nn aprann konn li. Li enn dimoun ki, mo krwar li pe konpran ki li bizin sanz so bann mod, sanz so fason fer. Li pe dir mwa ki li pa'nn dir nanye de manti ladan, li'nn ekrir enn liv, li'nn dir li, me selman li'nn ekrir li dan enn move langaz. Se sa ki tou dimoun pe dir, tou dimoun dir mwa, li pa ti bizin ekrir sa liv la dan sa langaz la. Si ti ekrir li dan enn langaz ki tou dimoun ti konpran, ek mo panse ki mwa, avek letan ek lasazes, ti pou realize. Me selman kot mo ale, dimoun, mo finn mem gagn dimoun vinn volonter, dir mwa koumsa, "Misie Delou, mo kone ou pe fer sa case la pro bono, me nou dispoze pey ou pou li." Zame mo'nn trouve dan mo lavi, a. Mo dispoze, pa kone kot dimoun sorti, telefonn mwa, dir mwa sa, kan pa so kosion, nou pou pey so kosion noumem. Se enn lanpler ki linn finn. Mwa, mo panse, mwa, mo pou dir pa bizin ankor. Tan ki ou pa aret dimoun, ou pou met dan kaso, akoz bannla pe atak ou. Me ou pe kre enn lot lider. Ou pa pou kapav bare ki Aruna pou vini dime la. E mo dir ou, si Aruna poz dan ou sirkonskripsion, ou ena sans pa tir koson ar li, en? Konpran larealite, mo konn larealite morisienn kouma ete, mwa. Ou ena sans pa tir koson, parski dimoun realize a ki nivo ou kapav fer pou res o pouvwar, a ki nivo ou kapav zwe ek bann zwe demokratik. Soyez honnête. Nou fer lapriyer, marse ar Gran Basin, ou fer bann zafer koumsa. Ki pou fer pou res o pouvwar, pou fer kwa? Kifer ou fer lapolitik? Pou res o pouvwar, pou res o pouvwar, pou fer kwa? Pou enjoy power ou to do something with power? Li kler, enn zour pou bizin ale, ou papa ti la, ou papa inn ale. Sir Seewoosagur ti la, Sir Seewoosagur inn bouze. Beranzer inn fer so lepok, inn bouze. Me ou bizin konpran sa. Zwe le jeu. Zwe le jeu. Me kan nou fer koumsa, ou trouv bannla vinn amann ICTA, ou trouv lot vinn amann lot zafer, zis pou pinpoint out, gard rant dan lakaz san warant. Me kifer ou bizin fer tousala? E samem dan 3 an la, ou pou al knock, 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 please, donn mwa enn ti vot. Li pa korek. Bizin ena respe. Respe la, li inportan, ha. Mo dakor, ena bann issue avek Aruna, li dir mwa, wi, dir pou li, li dir mwa, li demann lotorizasion, me sa mo pou les li deal ar sa kan li pou sorti. Lapolis pe fer enn travay, lapolis si pran li kouma enn idol, mo kapav dir zot, lapolis si dir li, madam, korek, pe gagn very good treatment, li zis an detansion, me li ena very good treatment, nou pe atann sa, e lobzektif se ki lapolis pa obzekte so remiz an liberte lasemenn prosenn. E mo panse le sans du fair play. Ou kone ena trop sa bann lanket la, long lanket sa, gro lanket, transkrip, video, asize pa fouti gagn kour asize laba. Me selman, malerezman, nou dan enn prosedir. Prosedir la, li la, kan ou arete lor enn sarz provizwar, ou bizin expect ki ou res dan kaso pandan 7 zour. Aster enn lot zafer, permet mwa dir sa. Mo dir li ki lapolis aktielman, li pa pe atann enn complainant vinn kot li pou vinn denonse. Bannla inn adopte enn sistem ki apel cyber patrol. Si bann ofisie dekouver, trouve ki enn dimoun pe fer difamasion kriminel, pe fer ladifamasion, pe fer bann lantors anver Leta, anver le gouvernman, zot pou a ninport ki moman bouze vini. Si enn dimoun pe azir dan enn fason malelve, lor rezo, lor soz, zot pe fer cyber patrol, zot pa bizin complainant vini, lapolis mem pe fer complainant aster. Li mem pe vinn dir, be, tel zour, tel dat, ou'nn fer tel zafer. E sa mesaz ki mo pas a lanasion. Vizilan. Vizilan. Dir li an enn poem. Dir li an enn slam. Fer kouma Eminem. Large. Larg rapping. Parski pa pou atann enn dimoun pou dir koumsa, me selman li malere parfwa, hein. Ena dimoun al fer konplint. Ena dimoun al fer konplint, ankor pe atann. Ankor pe atann kan zot pou gagn so, me ena lezot dimoun ki finn fer konplint. Me erezman pou eux ki zafer inn pas tre, tre vit. Me selman, Aruna, li ena enn ti problem, nou pe deal ar problem la, e mo panse ki disi semenn prosenn, li pou enn fam lib. Donk, nou kapav kontign servi Pinokio dapre ou, met? Alo? Wi. Wi. Ou kone? Sa to pe rod dir la, Pravin Jackpot? Les mo kalkil li. Yeah. Oh. Les mo kalkil li bien, hein? Parski nou get le guignol de l'info. Nou get le guignol de l'info, Lafrans, depi konbien bann ane? Me si Chirac ti bizin met kes, Mitterrand ti bizin met kes, Balladur ti bizin met kes. La, si Macron bizin met kes, e ki pou arive? Samem ki nou dir, satir dan kes, Rachna. Satir. Konpran. Ena lamatirite politik. Ou kone konbien zoure mo gagne, mwa, ar dimoun? Kan mo ti rant lor Facebook, kan mo ti lor Facebook avan, mwa, bien avan, kan le lakreasion. E ta mo remarke pou ena problem lor la, mo dir, non, mo al konsantre lor lezot zafer. Mo pa'nn tro, me selman lor konfinnman dernie, mo finn bizin rantre. Mo finn bizin rantre parski mo trouve pi bizin aport enn kontribision o nivo legal, ekonomi e sosial. Me kouma enn dimoun ekrir enn zafer lor mwa, mo upset. Parski mo pa dan sa model la, mwa. Ena dimoun koumans dir, "Ey, tay, ferm to sesi, ferm to sela, to atansion." Mo reply. Mo koumans ar li, mo dir, "Ey, kalm twa, ki to gagne? To mwa la," mo koumans ar li. Me lerla, bann kamarad lakaz, kot mwa, koumans dir mwa, "Be, ey, to bizin sanz sa latitid la. Lezot, toulezour to pou gagn zoure. Tou sa bann ki to pe atake la pa pou zour twa. Toulezour zot pou met ar twa." Me aster la, mo dir, anfin, kot mo ale, kan dimoun dir sesi, sela, ek enn gran sourir, mo dir, "Mersi pou sa konpliman la, frer. Ou pe ed mwa pou grandi." Me bizin, si. Mo dir ou, franchement, c'est la même chose pour moi, wi, pou Dave osi, parski mo osi help li lor so bann zafer. Bann zafer ki mo tande lor mwa, zame mo, to kone kwa, just met vizier. Wi. Straight. Wi, si ou pa, bizin, ou pa tom dan zot piez, vo mie pa. E pa bliye, Nilkanth, wi, bann la ena le mwayin, zot ena lekip ki asiz zis fer sa enn zourne, avoy bann atak. Dave, wi, ou rapel sa tre bien, me mo'nn raport sa, mo'nn raport sa, mo'nn raport sa, sa enn profile ki pa'nn atak zis mwa, inn atak enn ex minis so tifi osi, inn atak Dave, inn atak tou bann madam ki kont lopozision, me he gets away with it parski li enn pro Rachna, mo partaz sa, mo trouv enn to bann kamarad ki inn fek met enn remark la. Kouma li apele, Krax, se pa Prax, oh, pa, se pa ki zafer la, la. Li revini ankor, mo'nn fek bann li, ha. Mo trouv li revini la, la. Donk, sa enn bon lide ou diskoute, pa konpran. Vremem, ena sa konpran, se mwa, hein. Non, apel sa son lamour prop. Kifer? Parski dan zot gouvernman, telman pena rol. Zot vinn rod rol ar nou. Nou bizin dir, nou bizin fier, Dave. Nou pe rann zot enn servis, donn zot enn tigit rol dan zot lavi minab ki zot ena. Ah wi, se vre, to ena rezon. De tout fason, Jackson Jackpot inn disparet inpe de map depi kelke tan, non? Donk, non, li resi gagn wap zordi. Ah, li gagn wap, ok. Wi. Non, kamarad, nou pe ariv preske 10 er la, hein. Anou roule dan 5 minit, nou close? Yes. Wi. Nilkanth, ale, vas-y, to ti pe dir kiksoz? Wi. Wi, donk, nou finn deal ar boukou zafer, me selman, mwa, la, mo de lafin, mo ti voul enn mesaz spesial a minis de Finans, wi, minis Renganaden Padayachee. Ou dan enn sitiasion dirzans ekonomik tre, tre grav. E kan mo trouv ou asize pou bann konsiltasion, bann dotasion bidzeter, se ki ou pe expect ki dimoun vinn ver ou. E kisannla ki vinn ver ou, bann gourman ki vinn ver ou, e bann konsiderasion primordial, se ta zot. Bann pli nesesite pa pe vinn ver ou. Zot pe res tro debrouy zot par zot mem. Me selman sa bann pli nesesite la, sa bann la mem ki the core facts of the economy. Nou bizin get enn zafer bien. Ki'nn ariv nou sekter agrikol zordi? Ki'nn ariv nou sekter agrikol la, aktielman, la kot nou ete? Nou ena terin, nou ena later, nou ena tou. Li pa posib kan ou ouver enn freezer dan sipermarse, ou trouv pwason inporte, ou trouv laviann inporte, ou trouv poul pe inporte. Dizon poul la si nou kapav organiz li par bann fermie lokal, nou gagn li isi atraver boukou bann outlet, me selman pwason, se enn masak, se enn gimik, nou pe inport pwason dan sa nivo la. Hein? Al get enn kou dan ki kondision pe fer lelvaz pwason deor. Mo trouv boukou pwason sort Vietnam, boukou pwason sort dan bann pei Lazi, bann farm fish. Dir tou farm fish, me pran internet la, YouTube, check enn kou dan ki kondision sa bann pwason la pe et nouri. Nou bizin ranforsi nou sekter lapes. Nou ena weapon, nou ena zarm, investi dan bato. Pran bato, ou mank manpower, ena enn ta somer la, pran zot, met lor bato, anplway zot kom bann ofisie di gouvernman. Debriye. Petet ou pa kone, nou ena boukou pwason, nou ena boukou bato. Me selman se pa pwason ki vinn kot nou. Mo fer ou kone enn ti zafer. Pwason la, li al dan sertin bann pei, repackage, remachin, tou zafer, apre revinn vann sa ar nou. Abe zordi, si sa mem nou ti fer li dan Moris mem, Dimoun gagn travay, peser gagn travay, kanning gagn travay, et cetera. Nou build nou lekonomi. Me non, nou pa pou fer sa, nou, parski pourquoi faire simple quand on peut tout compliquer ? Priorite la ayer. Absoliman. Priorite, me bizin ena lekilo, ou pe fer politik. Pa vinn fer politik pou fer bann azanda pou bann ki finans parti politik, pou bann ki finans pou eleksion. Li pa sa, sa. Lanvergir, se sinp. Ou pe det piblik, ou pe al lor plis 80 poursan Mister Padayachy. Ou pe pran miliar e de miliar dan labank de Moris. Ki ou pe fer pou aret sa? Ou pou refer sa ankor enn kou? Mwa, mo pans enn sel zafer, mwa. Mo panse pou ariv enn moman kot ou pou dir, bann fonksioner ki toultan kontan dir koumsa, "E nou, nou safe, nou, nou safe," pa tro krwar zot safe. Pou ariv enn moman pou bizin enn period de sakrifis pou zot osi. Parski lasitiasion, kouma li pe ale la, sa zistwar, ou kom minis de finans, ou gagn drwa. Arete ek emergency procurement. Arete ek High Powered Committee recommendation. Fer li, diboute fer li, le grand ange antie. Li pa posib ki ou les enn minis lasante aste medikaman 3300 poursan pli ser. E ou tir kas Leta, ou tir deryer nou pou pey tax, apre enn bann malin ki pe ramas sa. Ou gete dan sirkonskripsion nimero 8, kouma zot batiz sirkonskripsion nimero 8, zot batiz sirkonskripsion nimero 8 kom le kapital de la koripsion. Kifer? Akoz pa tou nimero 8 ki ladan la, hein? Akoz zis de trwa azan profiter ki'nn enjoy akoz zot minis e madam Dookhan dir li pa konn nanye, e lot la dir li pa konn nanye. Misie Padayachy, ou bizin met enn lord, batay la, li dan ou kote. Si nou pou kontign sa, nou pe al ver det piblik. Ou kone, les mo fer ou kone, Mister Padayachy, an 2014, Statistica dir ki det piblik 266,94 miliar. E an 2024, kan ou pou kit minis de finans, kan ou pou ale, li pou 521,75 miliar. Donk, pou ena enn ogmantasion de 254,81 miliar. Pa mwa ki dir sa, Statistica, san pran konsiderasion Covid. Mo kone ou ena enn manda difisil, Mister Padayachy. Li pa pou fasil, parski ou pa kapav et tenir responsab de tou sa bann gaf ki finn deroule, de tou sa bann gaf ki finn ena la. Premie zafer ki mo pou dir ou, met Misie Manraj deor. Dir li ale, pran kontrol minister de finans, ekout ou bann manda, ekout lapopilasion Moris e fer enn bon bidze, enn bidze bien ekilibre, pa enn bidze egosantrik. Mersi, Nilkant, pou sa pwin la. Mo pou pas enn mesaz ki rezwenn seki to fek dir la. Donk, mo pe travay enn deba ki pe pran mwa enpe letan parski mo mank enpe linformasion konsernan NPF, plan de pension, CSG. Ok? Bann kamarad ki pe swiv, si zot ena enn fami ou kikenn ki zot kone, ki lor board ou ki ti lor board NPF, ena 1 an, 1 an edmi, 2 an, mo bizin sertenn minutes of meeting, kopi minutes of meeting, parski ena de zafer ki'nn pase lor board. Ok? Kan zot ti koz dan enn board meeting NPF, pou servi kas NPF pou finans sertenn proze d'infrastriktir. Ok? Donk, ti koze dan sertenn board, mo bizin enn de kopi minutes of meeting, eski zot panse kapav interesan pou sa deba la. Donk, koze ek Mamou, Tchatchi, lot, lot, et cetera, ki kapav ti lor board ou ki ena linformasion, mo panse azordi li inportan met sertenn linformasion piblik, pou travay lor la pou biento. Nilkant, Rachna, mersi boukou pou zot prezans seswar. Donk, sa semenn la, nou'nn koz enn semenn kokin, kokin ou lavi, kokin ou lavenir ki nou'nn fer avan yer. Yer, lindistri kokin, e zordi, kokin demokrasi, la trilogie du coquin de Pravin Jackson, pa Jackson, non? Pravin Jackpot. Donk, semenn prosenn, bann kamarad, donk, nou repran bann seans ekonomik. Donk, lindi, mo ena enn invite, e Kevin Teeroovengadum ki pou la. Donk, nou pe koz lor trwa seans de deba sur bann konsiltasion pre-bidzeter, me ki lie ek lekonomi. Nou pe koz lor lexportasion, lexport du pays. Ok. Donk, si nou pa bouz nou F inpe pli rapidman e fer de sort ki pei la vann plis andeor pei pou ki forex, pou ki foreign exchange rant dan pei, dolar, ero e konpagni, nou pou dan dimal, nou pou dan move dimal. Donk, nou pou koz tousala avek la CEO de la MEXA, Lila Oti, ki pou avek nou lindi. Be, bon weekend, se tou. Weekend. Amiz zot bien. Ale, keep cool. Pa bizin excite. Ok. Nou zwenn tre biento.